muaj ib lub tsev kawm, uas yog lub tsev kawm ntawm no, ces nws tau muaj ib pab tub kawm kawm coob kawg nkaus nyob rau hauv lub tsev kawm hauv. Ces ntawm lub tsev kawm ntawd muaj ib puag ncig zos, xws li yog nyob rau sab tog tom ub ces yog ib lub zos Nplog, nyob rau sab tog tom no ces yog ib lub zos Mab, ho nyob rau zaj sab pem ntawm lub tsev kawm sab pem ces muaj ib lub zos Hmoob. Ces lub tsev kawm ntawd tseem nyob rau nruab nrab ces tuaj tog tod tog tod tuaj los yeej ib txoj kev uas nim no tuaj ib nyuag tawm kev tsis tshua deb pes tsawg. Ces txhua txhua cov tub cov ntxhais uas yog Mab Nplog los yog Hmoob yeej tuaj kawm ua ke rau lub tsev kawm ntawd. Tab sis feem ntau lawm cov tub ntxhais kawm uas yog Hmoob ces pheej kawm tsis tiav, ces pheej kawm txog tog xwb ces cov tub ntxhais tseem tawm tag lawm, yuav txiv yuav poj niam tag lawm. Ces txawm muaj ib khub uas yog nim no ob tug tub Hmoob, nws thiaj tau kawm nyob rau qeb mos ib ntawd txog ntua rau saum qeb uas nim no mos rau ua ke. Ces nyob rau tau xyoo ntawd ob niag tseem kawm txog qeb mos tsib yuav nce rau mos rau ntawd, ces ob niag tseem npaj siab yuav tuaj mus kawm rau qeb mos rau. Tab sis ob tug uas nim no hluas kawm ntawv nyob ua ke ntawm no, ces ib tug ces yog tus neeg muaj nyiaj, ib tug ces neeg txom nyem. Ces nkawd yeej los kawm ntawv ua ke xwb, nkawd yeej tsis sib haum thiab los yog nkawd yeej tsis tshua ua ke pes tsawg. Ces sib ntsib ntawm tej tog kev ces kuj sib tham lus me ntsis me ntsis thiab, tab sis nkawd yeej tsis ua ke pes tsawg. Ces tus neeg txom nyem ces nws lub npe hu ua Ntxawg no, ces nws lub teeb meem ntawd nws txom nyem los yog nws niam nws txiv ntawd ces yog niam thiab txiv quav quav yeeb. Qhov uas ua rau tus txiv quav yeeb ntawd mas yog thaum ub tus txiv yog ib tug tub rog, ces nws los tom tshav rog los xwb. Ces nws tau nim no ua kam los yog ua tsov ua rog li ntawd, ces ua rau nws tej pob ntseg tau laj thiab ua rau nws tau nim no ua mob laug zoo li ntawd lawm. Ces tsis haus yeeb haus tshuaj ces yeej cawm tsis tau nws tus mob zoo li, ces nws thiaj li quav yeeb quav tshuaj zoo li ntawd. Ho nyob rau ntawm ib tug uas yog tus neeg muaj nyiaj, ces nws lub npe hu ua Hwm Tsav no. Nws yog ib tug neeg uas nim no niam txiv muaj nyiaj thiab nplua nuj, kawm ntaub kawm ntawv tau yam li kaj siab lug, hais txog kev nyiaj txiag tsis nco qab txhob txhawj dab tsi kiag li. Ces ob tug npawg ntawm no nws thiaj yog ob tug uas kawm tau tuaj mus nyob rau qeb nim no mos tsib yuav nce rau mos rau ntawd. Ces nyob rau lub xyoo ntawd txawm muaj ib tug hluas nkauj, nws lub npe hu ua Nkauj See no, tau tsiv nyob rau lwm qhov los yog ib tug hluas nkauj uas yog xeem Hmoob Tsab. Ces lawv kuj yog ib yim Hmoob uas nim no muaj nyiaj thiab. Ces lawv tau tsiv los nyob rau ntawm lub tsev kawm ntawd los yog lub zos ntawd, ces tus ntxhais thiaj tau tuaj mus kawm nyob rau lub tsev kawm ntawd. Ces tus ntxhais ntawd kuj yog kawm kiag ib qeb uas nim no ob niag kawm ntawd thiab ntag. Ces lub sij hawm ntawd lawv tau tuaj mus kawm ntawv ua ke. Ces txhua leej txhua tus puav leej yog Mab thiab Nplog tag nrho xwb, ces muaj ob niag ob leeg yog Hmoob xwb. Ces tus ntxhais ntawd tuaj mus kawm ntawv ces nkawd yeej tsis paub hais tias, nws yeej tsis paub hais tias muaj nim no ob tug hluas Hmoob kawm ntawv nyob rau lub tsev kawm ntawd kiag li thiab. Ces tus ntxhais ntawd yeej los tsis pom qab yuav nrog leej twg tham li. Tab sis Ntxawg los yog tus tub hluas nim no neeg txom nyem ntawd, ces nws ib tug neeg txom nyem xwb, ces nws hnav khaub ncaws ces yeej hnav tsis thoob luag tej, hnav phem phem thiab cov khaub ncaws qub qub. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm xav tau tias tus tub kawm ntawm no tej thaum ntshe yog Hmoob ntag. Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li los mus nrog tus tub hluas ntawd tham. Ces thaum nws los txog ces nws nug tias, nim no koj yog Hmoob los yog Nplog? Ces nws tham ib lo lus Nplog li no rau tus hluas ntawd. Ces tus hluas ntawd txawm teb ib lo lus Nplog tias, kuv yog Hmoob, es koj ne? no rau nws. Ces nws txawm teb tias, kuv yog Hmoob thiab no. Ces nkawd txawm cia li sib tham lus Hmoob kiag lawm xwb. Ces nws txawm hais rau tus hluas ntawd tias, zoo siab uas kuv tau paub koj, kuv lub npe hu ua Nkauj See no, es koj ne hu li cas? Ces nws thiaj teb tias, kuv hu ua Ntxawg no, es zoo siab tau paub koj tib yam nkaus thiab. Ces tus hluas nkauj ntawd nug tias, es hauv peb lub tsev kawm no tsis muaj me nyuam Hmoob li los? Ces nws tias tsis muaj li. Ces yog li ntawd tus hluas nkauj tias, yog li ntawd ces kuv los nrog koj zaum ntawm no es wb zaum ua ke yom. Ces nws tias, tau kawg los mas, yeej tsis ua cas li ntag, kuv zaum tib leeg xwb, ces koj los nrog kuv zaum yeej tau kawg. Ces tus hluas nkauj cia li los nrog nws zaum ua ke. Ces nkawd thiaj li zaum ua ke nyob rau ntawm ib lub rooj ntawd. Ces nkawd tau kawm ntawv ua ke ntawd ces tus hluas nkauj pom tau tias, o, tus hluas ntawd nws yog ib tug neeg kawm ntawv tau zoo kawg nkaus. Tab sis nws muaj ntsis zais siab rau qhov tias nws tsis qhia ib yam dab tsi rau tus hluas nkauj tag. Ces tus hluas nkauj nim no nug ntaub nug ntawv ub no los nws qhia tag nrho txhua tsav txhua yam, tab sis tshuav ib qho tus hluas nkauj paub tsis tau txog tias nws yog tus neeg zoo li cas kiag li. Ces qhov ntawd ces txawm yog qhov tus hluas nkauj pheej nyiag pom nws pheej khaws lawv tej nplais ntawv uas lawv muab pov tseg ntawm tej, pheej nyiag mus khaws lawv tej nplais ntawv uas lawv pov tseg tej thav kib nyiab los yog poob qab rooj tej ntawd. Tab sis tus hluas nkauj kuj tsis paub txog tias nws khaws los dab tsi. Ces tus hluas nkauj nug tias, Ab, koj khaws cov ntawv no ua dab tsi? Ces nws txawm hais rau tus hluas nkauj tias, Ob, twb yog cov ntawv no kuv pom lawv muab pov tseg tab sis tseem tshiab tshiab, es nim no tseem zoo zoo coj los tawm ntawv thiab tawm lej zoo li ntawd. Es kuv lam khaws coj los tawm lej ua si thiab tawm ntawv ua si xwb, yog koj puas aus mas yog koj aus no kuv muab ib nplais rau koj tawm ua si. Ces tus hluas nkauj tias, Ob, cov ntawv koj xwb kuv muaj ntau lawm es kuv tsis yuav, es koj kav tsij yuav thiab tawm ces koj tawm xwb. Ces tus hluas nkauj txawm xav ntsia tau tias tus hluas nraug no cas nkaus li coj txawv txawv. Ces tus hluas nkauj kuj xav tau tias tsam ib ntsis nws yog ib tug neeg uas nim no neeg txom nyem los los yog zoo li cas, tus hluas nkauj kuj xav tau tab sis tsis noog, tsam noog tsam nws ho tu siab. Ces nyob rau xyoo ntawd kiag ces lawv kawm ntawv ces thawj thawj lub hli kiag, ces tus hluas ntawd txawm nim no ua sib tw, los yog lawv sib tw los yog kuaj kas nyob rau qeb lub cuaj hli ntawd. Ces ob, nws txawm yog tus uas tau zeeg ib kiag ntag ntawm pab pawg tub kawm ntawd. Ces Nkauj Seej thiaj tias, Cas tag nrho pab tub kawm ntawm no coob tag npaum no, mab thiab nplog coob ua luaj, es cas nws tseem tau zeeg ib thiab, ntshe nws yog ib tug neeg uas kawm ntawv tshaj lij heev os, ces ntshe nws kawm ntawv tau heev. Ces Nkauj Seej txawm hais rau nws tias, Ab ntxawg, kuv saib zoo nkaus li koj kawm ntawv tau kawg nkaus li, tab sis kuv nyuam qhuav los tshiab xwb es tsis tau paub qhov tseeb tiag. Tab sis kuv yeej paub tias koj kawm ntawv tau, ces yog koj tsis xav li cas no koj puas kam qhia kuv, vim rau qhov tias kuv kawm ntawv tsis tau kiag li. Ces nws tias, Kuv ntshe tsis khoom qhia koj pob thiab ntshe kuv qhia tsis tau koj. Ces tus hluas nkauj tias, Qhia mas, yog koj tsis xav li cas ces koj qhia kuv. Txhua txhua hnub peb lawb ntawv thaum 4 moos 30, ces koj kuj qhia kuv thaum 4 moos 30 ntawd txog yav 5 moos li 30 nas this xwb. Ces nws tsis pom qab ua cas ces yog phooj ywg thiab ces nws txawm tias, Qhia xwb ces yeej tau kawg. Ces nws thiaj li yeem qhia ntawv rau tus hluas nkauj. Ces nkawd tseem qhia ntawv li ntawd tau ib ntus, ces tus hluas nkauj thiaj li mam li mus paub nrog tus phooj ywg uas nrog kawm ntawv ua ke ntawd ua hwm tsav no. Ces tus ntawd thiaj nug tau tias, Es koj nyob qhov twg tuaj thiab koj yog Hmoob los yog Nplog? Ces nws tias, Kuv yog Hmoob thiab kuv lub npe ua Nkauj Seej no, es koj ne? Ces nws kuj tias, Kuv kuj yog Hmoob thiab kuv lub npe ua Hwm Tsav no. Tab sis tus hluas ntawd mas nws yog ib tug neeg uas tsab thiab nim no hnav zoo thiab mus kawm ntawv los nws yeej tau diaj qab zib thiab tau nim no txiv hmab txiv ntoo noj tas li. Ces tus hu ua Nkauj Seej ntawd ntsia tau tus hluas no yog ib tug neeg uas nim no txawj tu nim no nws lub cev kawg nkaus, plaub hau los ntsis npws tib loos xwb. Thiab tsis tas li ntawd los nws cev khaub ncaws hnav tau zoo tshiab khiv zoo nkaus li ib tug neeg muaj hwj chim. Ces tus hluas nkauj cia li nyiam nyiam nws. Tab sis tus hluas nkauj tsis tau paub hais tias tus hluas nraug uas hu ua Ntxawg ntawd twb nyiam tus hluas nkauj lawm thiab. Ho tus hluas nkauj ces nyiam nyiam ua nim no Hwm Tsav kawg nkaus, vim rau qhov nws yog ib tug neeg muaj nyiaj thiab tsis tas li ntawd ntawm nws lub caj dab tseem coj ib txoj sai kub, thiab txhua txhua hnub nws tuaj kawm ntawv los nws caij ib lub tsheb uas nim no zoo zoo nkauj kawg nkaus tuaj kawm ntawv xwb. Ces tus hluas nkauj nyiam kawg nkaus tus hluas ntawd tab sis nws kuj tsis kam qhia thiab. Ces lub sij hawm tus hluas nkauj kawm ntawv tag ces tus hluas nkauj uas ho tau kawm ntawm tus hluas los yog tus hluas txom nyem ntawd. Ces thaum nws kawm lawb kiag ntawv los mus los ces nws twb los mus ntsib Hwm Tsav lawm. Ces lawv kuj tau nyiag sib tham zoo li ntawd ntau zaus. Ces Ntxawg nws tsis tau paub tias nim no Nkauj Seej nyiam Hwm Tsav kiag li. Ces Ntxawg ho nyiag nyiam Nkauj Seej thiab, nyiam heev kawg nkaus li lauj. Tab sis Nkauj Seej kuj nyiam Ntxawg thiab vim rau qhov Ntxawg yog ib tug neeg siab zoo thiab nws kuj zoo nraug thiab tab sis nws tsis txawj tu nws lub cev xwb. Thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws ces nws yog ib tug neeg kawm ntawv tshaj lij kawg nkaus li ces Nkauj Seej kuj nyiam thiab. Tab sis Nkauj Seej tsis tau noog txog nws lus tus keeb kwm kiag li. Ces Nkauj Seej tseem nrog nrog nws ces Nkauj Seej kuj nyiam nws heev kawg li thiab lauj. Ces txawm muaj ib zaug ntawd ces Nkauj Seej txawm tias, Ntxawg, wb ua ke tag npaum li no, es wb twb tsis tau mus noj ib pluag mov ua ke li, yog koj tsis xav no wb mus ncig a ta laj los yog wb mus ncig khw es nim no wb mus noj ib pluag mov ua ke yom. Ces nws txawm tias, Kuv tsis khoom es koj mus xwb os. Ces nws txawm tias, Kav tsij mus los mas, txog tav no koj qhia ntawv rau kuv es yog koj mus txog no koj tsis yuav los kuv mam li yuav rau wb noj, es thwm tias yog ib qho uas kuv yuav rau wb noj uas pauj rau qhov koj qhia ntawv rau kuv txog tav no. Ces Ntxawg txawm xav xav tsis tau li cas ces Ntxawg tias mus kuj mus tab sis tsuas yog mus noj mov xwb es wb txhob mus ncig tab laj lwm yam. Ces Nkauj Seej kuj tias tsis ua cas. Ces thaum ob niag mus noj mov, ob niag mus txog tom tsum mov ces tus Nkauj Seej txawm hais kom lawv xaam tau ib co nim no mov los rau ob niag noj. Ces nkawd noj mov tag ces Nkauj Seej ntsia zoo zoo ces Ntxawg yeej noj mov tab sis nws noj me me xwb, nws tsis zoo nkaus nws txaj txaj muag es tsis kav noj ntau. Noj mov tag los nws twb tsis kav mus yuav los yog mus muab ib khob dej tom lawv lub tub yees coj los haus li. Nws tseem hliv cov niag dej uas nim no nyob ntawm lub rooj lawv txawb ntawd haus xwb. Ces Nkauj Seej txawm hais rau nws tias, Ntxawg, ua cas koj ho tsis mus muab ib khob dej tod haus es muab cov nab dwm tod thiaj li qab coj Cov ntawm koj tsuas yog lawv cov dej coj los rau cov neeg haus xwb, cov txom nyem thiaj haus xwb, cov muaj nyiaj lawv tsis haus. Ces ntxawg tias, Tej dej no los yeej yog zoo haus kawg, es kuv lam haus. Haus tej dej tod los ntshe yuav poob qhov nyiaj thiab, ces haus tej no los yeej tau kawg. Tej dej no yeej yog lawv muab rau peb haus thiab ces kav tsij haus tej no xwb, es txhob muab tej dej tod coj los haus. Ces Nkauj See xav xav ces Nkauj See tseem mus muab tau ob lub los, muab ib lub rau ntxawg. Ces ntxawg tias, Nkauj See, cov dej ntawm koj kuv tsis nyiam haus, txias txias kuv tsis nyiam haus, kuv yog tus neeg nim no xub ka phaj tsis kheev heev, ces kuv tsis nyiam haus. Ces Nkauj See kuj xav xav ces Nkauj See kuj tias, Yog li ntawd ces kuv haus xwb na, no ces nws thiaj li haus ob lub poom dej qab zib ntawd. Ces thaum nkawd noj mov tag, ces ntxawg yeej tsis hais ib lo lus li ces Nkauj See thiaj li mam li mus them cov nqe mov ntawd. Ces ib ntsis nkawd los txog tom ntej tom no ces lawv muaj ib lub nim no qhw nyob tom ntej tom no los yog lub nim no tsev muag khoom nyob tom ntej tom no. Ces Nkauj See tseem pom nim no muaj ib co khoom uas yog saw coj ntawm tes zoo zoo nkauj ntau ntau txoj. Ces Nkauj See kuj xav kom ntxawg yuav rau Nkauj See tab sis nws tsis zoo taij. Ces nws tseem tias, Au ntxawg, nim no muaj ib co saw pem ntau thiab zoo nkauj kawg nkaus, yog koj tsis xav li cas no wb mus saib yom. Ces ntxawg tias, Tej khoom pem koj khoom poj niam xwb, nim no kuv twb tsis nyiam es. Ces Nkauj See tias, Ab ntxawg, koj tsis nyiam koj tseem tsis xav txog kuv li ntag los koj tsis paub tias kuv nyiam li. Ces ntxawg xav xav ua li cas los tsis tau tes ces ntxawg tseem tias, Ab yog li ntawd ces mus saib kuj mus. Ces nkawd thiaj li los ntawd los rau pem lub tsev muag saw thiab muag khoom ntawd. Ces nkawd thiaj los txog ces saw, o, muaj ntau hom tiag lauj, ces zoo nkauj kawg tiag. Ces Nkauj See tseem thov ib txog los noog ntxawg tias, Ntxawg, txoj no puas zoo nkauj, koj puas nrog kuv nyiam thiab? Ces ntxawg tias, Zoo kawg los mas, thiab phim koj kawg nkaus li. Ces Nkauj See tseem tias, Ab ntxawg, yog li ntawd koj sim noog saib tus nqe li cas. Ces ntxawg ua tsis tau li cas ces ntxawg tseem noog tus tswv ntawd tias, Nim no nej qhov khoom los yog txoj saw ntawm no nqe li cas? Ces tus tswv ntawd txawm hais rau ntxawg tias, Ob, qhov khoom ntawm koj mas nim no nws yog 100 txhiab. Ces yog ua ib qho nqe kim kawg rau ntxawg, ces ntxawg tseem teb tsis tau ces ntxawg tias, Ob los no thiab xwb. Ces tus tswv ntawd txawm tias, Ab, koj puas yuav rau koj tus hluas nkauj mas? Yog koj yuav ces txawm muag rau koj es kuv mam li nqes rau koj nqes tau. Yog tus las qha yog koj tos ces mam nqes tau. Ces thaum ntawd ntxawg tsis muaj ib npam nyiaj nyob ntawm cev li ntag. Ces ntxawg ua li cas tsis tau ces ntxawg xav xav ces tus nim no ntawd tias, Kav tsij yuav kiag mas, yuav kiag rau koj tus hluas nkauj ntag, txoj saw no phim koj tus hluas nkauj tshaj. Ces nws txawm cia li muab kiag rau Nkauj See coj lawm. Ces ntxawg tsis zoo ua cas ces ntxawg txawm mus ua txuj mus tom hoob nab. Ces ntxawg mus txog tod ces puag li Nkauj See tseem tsis nco qab hlia lawm ces ntxawg mam mam rov qab los hais rau tus nim no tswv ntawd tias, Thov zam txim ntau, tam sim no kuv tsis nqa nyiaj tuaj. Es yog koj tsis xav li cas no ces kuv rov qab mus tsev, es kuv mam li nqa nyiaj tuaj rau koj es muab txoj saw rau tus hluas nkauj ua ntej. Ces tus tswv tias, Tsis ua li cas, yog tias koj nim no lais xes rau kuv los yog koj ua ib daim ntawv rau kuv ces kuv mam li tseg rau koj es ib tsam los yog tag kis tej thaum twg koj txhais tau koj nqa tuaj rau kuv kuj tau. Ces ntxawg txawm cia li lais xes thiab nias tes rau nws tag hais tias tag kis los yog nag kis mam li nqa tuaj rau nim no tus tswv ntawd. Ces ob niag thiaj li rov qab los tsev lawm. Ces Nkauj See kuj xav tau tias, Ntxawg tej thaum ntshe kuj yog ib tug neeg muaj nyiaj thiab, ua nim no yog ib tug neeg zoo kawg nkaus li thiab, kawm ntawv los tshaj lij, thiab tsis tas li ntawd los siab tseem zoo thiab tseem yuav tau ib txoj saw pub rau Nkauj See. Ces Nkauj See txawm cia li pib nyiam ntxawg ntawd los. Tab sis Nkauj See nws twb nyiam uas nim no Hwm Tsav thiab. Ces lawv peb leeg yeej kawm ntawv ua ke. Ces Nkauj See niaj hnub kawm ntawv ces Nkauj See yeej tsis kawm ntawv li. Nws yeej tsuas yog tig ntsia Hwm Tsav thiab tig ntsia ntxawg nkawd hais tias, Ob tug hluas ntawm no es tus twg yog tus zoo tiag? Hwm Tsav nws yog ib tug neeg muaj hwj chim, ntsia lub ntsej muag muaj hwj chim, loj siab ntshua, zoo nraug ntxiag, thiab tsis tas li ntawd tu nws lub cev du dais. Nws ho tig rau tom nim no ntxawg ces nws ho ntsia ntxawg yog ib tug tub hluas loj siab ntshua dawb zoo nraug ntxiag, tab sis nws ho tsis tu nws lub cev, tab sis nws ho yog ib tug neeg siab zoo, cob cwj pwm zoo, tsis tas li ntawd los nws tseem tshaj lij thiab. Ces ua rau Nkauj See tsis pom qab xaiv tus twg li lauj. Ces Nkauj See kuj nrog ntxawg ua ke ib kuag, nrog Hwm Tsav ua ke ib kuag. Ces Hwm Tsav thiab ntxawg nkawd yeej tsis tau paub tias Nkauj See nim no ho nyiam ntxawg thiab, ntxawg ho tsis tau paub tias Hwm Tsav los yog Nkauj See ho nyiam Hwm Tsav thiab. Ces ob niag tsis paub li ces ua ua li ntawd ces txog lub xyoo tshiab, ces nyob rau xyoo ntawd kiag ces tig mus txog xyoo tshiab, ces lawv txawm tso lub tsev kawm tseg, ces lawv txawm cia li mus ua peb caug no. Ces Nkauj See tau yaum ntxawg tias, Ab ntxawg, tag kis koj tuaj mus nram tshav tiaj es koj nrog kuv pov pob ib hnub na. Ces hnub ntawd ces ntxawg tsis pom qab ua li cas lauj. Ces ntxawg txawm mus hais rau Hwm Tsav tias, Hwm Tsav, nim no tag kis kuv xav mus ua si nram tshav pob no tab sis kuv tsis muaj ib ce khaub ncaws li. Es nim no yog koj tsis xav li cas no muab koj ib ce khaub ncaws rau kuv hnav, kuv mus ua si nram tshav pob ib pliag. Ces hwm tsav txawm tias, Tsis ua li cas, ces khaub ncaws xwb ces muab rau koj hnav tau kawg, tab sis koj sim sim saib puas huv koj, koj niag muaj ntsis yuag thiab saib puas huv. Ces Ntxawg muab coj los hnav muaj ntsis loj zog lawm tiag. Qhov huv ces ntev ces yeej huv tib yam tab sis Ntxawg yuag yuag ces ntshe muaj ntsis loj zog lawm tiag. Ces Ntxawg kuj tias, Huv kawg, hnav tau kawg es hnav li no yeej zoo kawg. Ces Ntxawg txawm tias, Yog li ntawd ces kuv hnav mus ib hnub es nim no kuv muab ntxuaj tag kuv mam nqa rov qab tuaj rau koj. Ces hwm tsav nws kuj tias, Tsis ua li cas, kav tsij nqa mus, wb kawm ntawv ua ke puag thaum me los txog tav no koj twb tsis tau thov kuv ib yam dab tsi li. Ces lub niag tsho ces khaub ncaws xwb kav tsij nqa mus. Koj twb tau pab kuv ntau tsav ntau yam xws li yog qhia ntaub qhia ntawv rau kuv ntau zaus lawm, kuv twb tsis tau pab koj ib zaug li, es koj kav tsij nqa mus. Ces Ntxawg tseem nqa los. Ces hnub ntawd nim no Nkauj See tseem tuaj yaum Ntxawg. Ces Nkauj See kuj tuaj nyob nram kev tos thiab xwb. Ces nkawd txawm mus ua si rau nram uas nim no tshav khaub hnab los yog tshav pob nrad. Ces nkawd mus ua si nrad ces Ntxawg los tsev ces Ntxawg twb tsis nco qab mus them uas nim no txoj saw uas Ntxawg mus las ntawd lawm. Ces lub sij hawm ntawd ces nkawd mus ua si pov pob txog nram nim no tshav pob nrad lauj, ces thaum ntawd yog txog lub xyoo tshiab lawm ces nws niam thiab nws txiv kuj txhawm tau me ntsis nyiaj rau Ntxawg thiab. Ces txhawm tau li 200 txhiab rau Ntxawg nqa ntawm Ntxawg lub cev. Ces ob niag mam mus txog nram tshav pob ces tus nim no kws muag khoom los yog nim no tus tswv muag khoom ntawd mam li pom nkawd ces nws mam tias, Ub, tus kwv, los tom no hais koj sob. Ces Ntxawg rov qab mus txog tom nws ces nws tias, Tshuav txoj saw zaum ib txog tav no koj twb tsis tau ntxiv kuv li. Ces Nkauj See kuj nyob ntawd thiab ces ua ib qho Ntxawg nim no txaj muag kawg nkaus lauj. Ntxawg txawm xav tau tias, Cas hais li ntawd txaj muag dua heev lawm. Ces nws tsis nco qab lawm os no ces nws mam li thau tau 100 txhiab ntawd rau nim no tus tswv nim no txoj saw ntawd. Ces nkawd txawm rov qab mus ua si ib pliag. Ces Nkauj See txawm mus txog tom lawv ib tsev noj mov ces Nkauj See tias, Ntxawg, nim no wb mus noj mov ib pliag, tsam no twb yuav tav su lawm ces tshaib plab thiab, mus noj mov ib pliag. Ces nkawd txawm mus noj mov, ces Nkauj See txawm mus xam los yog mus hais tau tus tswv rau mov ntawd muab tau ib co zaub mov kim kim los xwb. Ces nkawd noj noj tag ces Ntxawg tseem nug tias nqe yog li cas. Ces lawv txawm tias yog 80 txhiab. Ces Ntxawg cov nyiaj tag ntawm lawv ntag lauj. Ces Ntxawg txawm thau loo Ntxawg 100 txhiab ntawd rau lawv ces lawv txawm thim tau 20 txhiab rov qab los rau Ntxawg. Ces lub sij hawm ntawd ces nkawd txawm rov qab mus pov pob ib pliag ntshis zoj. Ces Nkauj See tias, Ntxawg, nqhis nqhis dej li koj tsis xav li cas no koj mus yuav ob taub dej los tau wb haus. Ces Ntxawg tias ua li ntawd ces Ntxawg txawm mus txog tod ces Ntxawg txawm mus yuav cov dej pheej pheej yig uas nim no ib taub 5 txhiab xwb ces yuav tau ob taub ces yog 10 txhiab. Ces hauv Ntxawg lub cev ces tshuav 10 txhiab lawm xwb. Ces Ntxawg nqa los txog ces Ntxawg txawm tias, Nkauj See, nim no tsis muaj dej lawm thiab, kuv yuav tau ob taub no xwb, wb lam haus ob taub no. Ces Nkauj See tias, Ub Ntxawg, cov dej no es nim no pheej pheej yig thiab twb tsis qab es, koj yuav cov dej no xwb ntshe tsis qab pob. Ntxawg tias, Nkauj See lam haus mas. Ces Nkauj See xav xav Nkauj See kuj txais ces Nkauj See tias, Ntxawg, yog ntawd ua tsaug ntau na. Ces nkawd txawm haus cov dej ntawd ces nkawd pov pob ua si tib pliag ntshis zoj. Ces nkawd txawm rov qab los mus tsev no ces Ntxawg tias, Nkauj See, tsam no twb lig tsawv lawm thiab ces wb rov qab mus tsev. Ces thaum ntawd nkawd thiaj rov qab los txog pem toj me ntsis ces Nkauj See txawm tias, Ntxawg, nim no kuv lub xov tooj nyiaj tag lawm, es yog koj tsis xav li cas no koj yuav ib daim nim no npav xov tooj rau kuv lub xov tooj, es tej thaum nim no kuv thiaj tau hu. Ces Ntxawg xav xav tsis zoo ua cas ces Ntxawg txawm muab kiag 10 txhiab ntawd coj mus yuav tau ib daim los. Ntxawg tias, Nkauj See, es nim no lawv tsis muaj cov uas nim no kim kim, thiab tsis tas li ntawd los puas li wb tuaj ncig ncig ib hnub no thiab ces tsis tshuav nyiaj lawm thiab es kuv yuav tau nim no ib daim npav xov tooj no rau koj xwb es koj muab ntxiv rau koj lub xov tooj. Ces Nkauj See txawm muab ntxiv rau hauv lawm. Ces thaum nkawd tawm plaws lub tshav pob ntawd los txog ntua ntawm kev ces lawv thiaj los ntsib Hwm Tsav thiab nim no ib co phooj ywg tuaj txog ntawd. Ces lub sij hawm ntawd Nkauj See txawm tias, Ntxawg, nim no kuv muab kuv cov khoom txom ncauj no coj mus pov tom lub khib nyiab tod tso es koj nyob ntawm no tos kuv. Ces Nkauj See txawm xauj hnyo mus ua tod lawm. Ces Hwm Tsav tuaj ntsib kiag Ntxawg ces Hwm Tsav txawm tuav kiag Ntxawg xub pwg tias, Ub Ntxawg, kuv cev khaub ncaws no phim koj kawg yom. Koj hnav tau zoo kawg nkaus li os, koj hnav kuv cev khaub ncaws no phim kawg. Ces Ntxawg tias, Phim kawg los mas, es ua koj tsaug na, es kuv coj mus tsev kuv muab ntxhua tag tso kuv mam li nqa tuaj rau koj. Ces lub sij hawm nkawd tham ntawd ces Nkauj See txawm lem fiav rov qab los ces Nkauj See txawm hnov nkawd tham li ntawd. Ces Nkauj See txawm kuj xav tau tias, Ub, es cev khaub ncaws ntawd nws yog Hwm Tsav cev xwb, es cas kuv ho tsis pom Hwm Tsav hnav ib zaug li. Ces Hwm Tsav txawm dhau plaws lawm, ces Ntxawg txawm hais tias, Nkauj See, los wb mus no. Ces Ntxawg thiab Nkauj See nkawd txawm tuav kiag tes, ces yuav los mus ces Hwm Tsav tig loo rov qab los ntsia. Ces vim rau qhov Hwm Tsav hnov Ntxawg tias Nkauj See no, Hwm Tsav hnov Hwm Tsav thiaj tig loo rov qab los ntsia. Tig los ntsia ces Nkauj See thiab Ntxawg nkawd tuav tes rawv los mus tsev ntag. Ces Hwm Tsav xav tau tias, Nim no Nkauj See nyiam tham Ntxawg thiab ho, Ntxawg tes txom nyem tag npaum li ntawd Nkauj See tseem tham thiab. Ces Hwm Tsav txawm xav chawj los mas, nkauj hluas nkauj muaj ntau no ces hwm tsav txawm mus ua si nram tshav pob lawm nrog nws cov phooj ywg mus lawm. Ces Nkauj See thiab Ntxawg nkawd txawm los mus txog pem tsev ces Nkauj See txawm, Ab Ntxawg, nim no yog koj tsis xav li cas no, wb mus saib nej ib pliag yom. Ces Ntxawg tias, Ab, mus los mus xwb, ntshe koj tsis kam mus tom kuv xwb. Nkauj See tias, Kuv xav mus tom koj hos, kuv xav mus xyuas nej ib pliag es seb nej nyob qhov twg thiaj koj pom nej tsev. Wb los ua ib phooj ywg los yog ua nkauj ua nraug txog tav no xwb kuv twb tsis tau pom nej tsev kiag li. Thiab nim no kuv twb tsis tau pom koj niam koj txiv nkawd laus li cas lawm, kuv xav pom. Yog koj tsis xav li cas no coj kuv mus saib nej tsev ib pliag. Ces Ntxawg tias, Tau kawg los mas. No ces nkawd ces cia li los rau tom Ntxawg lawv tsev. Ces ntawm lawv txoj kev los mus rau ntawm lawv tsev ces muaj ntau lub tsev zoo kawg nkaus li nyob rau kem qhov ntawd. Ces Nkauj See xav tias ntshe Ntxawg lawv cov tsev ntshe yog cov tsev uas nim no zoo zoo tod ntag. Ces thaum nkawd tau taug kev tau los mus, ces ua cas Nkauj See xav tau tias, Ua cas ntshe yog lub no pob no, tab sis nkawd los los dhau lub ntawd thiab. Nkauj See xav tias ntshe yog lub tod pob, ua cas tsheb twb txawj pawg lug ntawm qhov rooj, ua cas Ntxawg ho tsis caij tuaj, Ntxawg ho tuaj ko taw xwb. Los nkawd mus mus txog ntawm lub tsev ntawd nkawd kuj mus dhau sab tod lawm thiab. Ces Nkauj See xav tias ntshe yog lub sab nrad ntag lauj, yog li ntawd na tsis yog lub no, ntshe lub sab nrad. Ntsia pom lub sab nrad kuj muaj ob peb lub tsheb nres ntawm qhov rooj zoo nkauj kawg thiab. Nkauj See kuj xav tias cas twb muaj ob peb lub tsheb thiab cas Ntxawg ho tsis caij thiab ne. Los nkawd mus mus ko taw kuj mus dhau ntawm lub tsev ntawd sab nrad lawm thiab, ces dhau ntawm koog tsev zoo zoo ntawd sab nrad ces tseem muaj ob peb lub tsev phem phem. Ces Nkauj See tseem xav tias tsam ib ntsis yog lub phem phem ntawm thawj ntawd mas no. Los mus txog ntawm lub tsev ntawd uas lub tsev ntawd yog lub tsev vov xeeb ka xim, haj tseem dhau ntawm lub ntawd ua sab tod lawm thiab. Ces Nkauj See xav tias es tseem dhau lub no thiab, cov tod cov niag tsev nqeeb xwb yog lub twg os? Tej thaum tseem yog lub niag khaub hlab kawg nkaus nram qab nrad mas no. Ces Ntxawg tseem cia li coj Nkauj See ncaj nraim rau ntawm lub khaub hlab nrad tiag. Ces Ntxawg tseem taw kiag tes tias, Nkauj See, peb lub tsev ces lub no xwb. Ces Nkauj See mam li ntsia kiag Ntxawg lawv lub tsev ces yog lub tsev nqeeb uas nim no khaub hlab kawg nkaus ntuag ntuag thiab nim no yeej ncho pais thiab qab vaj tsib taug sw sw, npua lib lib. Ces qias neeg kawg nkaus li lauj, nram qab tsib taug muaj ib lub lus taws, lub lus taws ntawd nws twb nqeg yuav tag tshuav me me xwb. Nyob rau ntawm lub lus taws sab tom ntej muaj ib lub cooj qaib qias qias neeg hauv qab cooj qaib kawg nkaus. Ces Nkauj See tias, Ntxawg, nej lub tsev lub no los? Ces Ntxawg tias, Yog. Ces Nkauj See tias, Ub, cas nej lub tsev es nim no phem tag npaum, thiab ib puag ncig tsev no nej tsis tu kiag li os, nej lub tsev no qias neeg dua heev lawm. Ces Ntxawg ntsej muag tseem ntshau kiag tam sim ntawd ntag. Ces Ntxawg tias, Nkauj See, los tsev mas, los saib peb mas. Ces Nkauj See xav xav ces Nkauj See kuj nkag mus rau hauv tsev. Ces Nkauj See nkag mus txog hauv tsev ces saib ces lub tsev nyuam qhuav muaj peb lub plaub lub tog, cov niag tog ntoo es lawv muab ntsia hlau ntsia ntawd xwb. Ces nws thiaj ntsia rau tim lawj, cas lawv muaj ib lub, nim no ib tug ncej cog los ib yav cav cos ntawd nyob rau tim lawj, es lub lawj nyob sab tom ub, yav cav cos nyob sab tom no. Tim lawj tid muaj ib co seev thiab ntau ntau kawg nkaus, cov seev thiab khaub ncaws ub khaub ncaws no los yog khoom khoom no qias qias neeg ntau ntau kawg nkaus nyob tim lawj. Ces Nkauj See mam li ntsia ntawm lub qab lawj, cas muaj ib co taub twg thiab nim no ib co taub dag nyob hauv qab lawj. Muaj qee lub kuj lwj lwj lawm ces qias neeg kawg nkaus, yoov cov niag yoov hmob ib ya ntsaus zom zaws. Ces Nkauj See los zaum kiag ntawm lub tog, Nkauj See ntsia ntawm lawv lub tsev, ua cas tsis muaj neeg ib tug neeg nyob qhov twg li. Ces Nkauj See thiaj li ntsia rau ntawm qhov rooj tag, ua cas nim no tub Ntxawg ntawd nws niam tseem txhawv txhawv paj ntaub rau ntawd, ces Ntxawg niam tseem hu tias, Me ntxhais, koj tuaj los no? Ces Nkauj See tseem teb tias, Aws, tuaj. Ces Nkauj See mam li tig ntsia los mus rau hauv lawv lub txaj, ua cas lub txaj nim no thaiv ib co nruab xwb, cov nruab twb ntuag ntuag thiab khi khi tag lawm. Es xauj hauv txaj, cas pom ib tug yawg laus laus zaum pw tib pob hauv txaj haus yeeb, ces cov niag paj yeeb ntsho tuaj ua rau Nkauj See nias ces txeev siab kawg nkaus li yuav ntuav. Ces Nkauj See tseem nug tias, Tub Ntxawg, es koj niam thiab koj txiv nkawd ne? Ces Tub Ntxawg tias, Kuv niam yog tus zaum ntawd ntag, ho kuv txiv yog tus haus yeeb hauv txaj hauv. Ces Nkauj See tseem tias, Tub Ntxawg, cas nej lub neej yuav txawv ua luaj li thiab? Ces Tub Ntxawg tseem xav xav, Tub Ntxawg tseem ce tau ib khob dej ntawm lub hwj kais los, lub hwj kais los ib lub hwj kais nim no ntsuj ntsuj cov niag uas nim no khib nyiab los yog khib miab es cov niag qab lauj kaub ntawd kawg nkaus. Ces hliv tau ib lub khob dej, lawv twb tsis muaj cov niag khob i, ces lawv tseem muab lub niag tshob, cov niag tshob tuaj tes loj i xwb. Ce tau ib khob dej los tias, Nkauj See, koj puas nqhis dej? Nqhis dej no haus khob dej ntawd no. Ces Nkauj See ntsia khob dej tag, Nkauj See tias, Tub Ntxawg, kuv tsis nqhis os, es koj muab cia. Ces Tub Ntxawg txawm muab haus ob pas tag ces muab coj mus cia rau pem lub thoob. Ces Nkauj See mam li tig los rau ntsia pem lub thoob, ua cas los hauv lub niag qab txees, cov thoob dej txawb sab saud. Es ntawm lub thoob dej sab saud muaj ib co poj kab laug sab coob coob kawg nkaus nyob sab saud. Ces Nkauj See ntsia ces ntawm lub thoob ntawd ua cas lub niag txees nim no qub qub es tus niag ncej ntoo es ua txees ntawd twb yuav vau. Ces muaj ob lub thoob dej nkaus xwb, ces muaj ib lub tshob nyob ntawd. Ces nws tseem ntsia los rau hauv qab txeeg, cas hauv qab txeeg nim no muaj ib co dej nyam nyam nkaus nkaus qia qia neeg kawg nkaus, ces niag mob yoov zaj zom zaws. Ces Nkauj See tseem xav tau tias cas qia neeg ua luaj li. Ces Nkauj See mam li ntsia rau pem qhov txos, ces muaj ib lub yias ces hau tau ib co nim no zaub npuas, cov niag tsawb thiab nim no duaj dej, los yog cov niag uas nim no qos dej ntawd sib xyaw daws nyob rau hauv lub yias. Mob yoov kuj ya zom zaws thiab. Ces Nkauj See xav tau tias cas lub niag yias no qia neeg ua luaj li thiab. Ces thiaj ntsia rau pem lawv lub tsu mov, ces Nkauj See txawm tias ntxawg, es nim no nej ua mov qhov twg? Ntxawg tias peb ua mov pem yias no ntag, es peb xuas lub tsu no ua. Es yog ntawd nej ua zaub ne? Ces ntxawg txawm taw tes rau nram qhov cub tias peb ua zaub nram qhov cub nram no. Ces Nkauj See thiaj ntsia rau nram qhov cub, ces Nkauj See thiaj li pom lub qhov cub ntawd ua cas muaj nim no ib lub yeeb thooj nyob rau ntawm qab qhov cub thiab lub qhov cub nim no ib pawg tshauv siab kawg nkaus, pawg tshauv siab thiab loj kawg nkaus li nyob ntawd, ces lub xab cum txawm txawj rau sab saud. Ces Nkauj See txawm hais tias, es ntxawg, es yog li ntawd lub niag ntawm es nim no qhov cub sab ntawd yog dab tsi? Ces ntxawg txawm luag luag rau Nkauj See tias, Nkauj See, es koj tsis paub lub no los? Lub no thiaj kuv txiv lub yeeb thooj hauv lub yeeb xwb ne. Ces ntxawg txiv txawm nyob saum txaj ces hnov li ntawd ces ntxawg txiv txawm hais tias, ntxawg, tus ntxhais ntawd koj yog leej twg cas ho tsis paub yeeb thooj? Lub yeeb thooj koj es nws ho tsis paub thiab, es yog li ntawd ua cas nws ho tsis paub? Lub koj ces peb Hmoob los yog lawv hu tias yeeb thooj no ntag, lub koj ces peb haus lawm yeeb. Ces nws txawm seev tsees saum txaj los zaum ntawd ces nws tias, ntxawg, es tus no yog leej twg? Ces ntxawg txawm tias, txiv, tus ntawm no yog kuv ib tug phooj ywg peb kawm ntawv ua ke, nws txog peb caug es nws los saib kuv no. Ces ntxawg txiv txawm tias, tus me ntxhais no ntxim hlub kawg nkaus, yog ib tug ntxhais zoo nkauj thiab loj siab ntshua dawb mos nyoos zoo nkauj kawg nkaus. Me ntxhais, koj nrog ntxawg lawv kawm ntawv ua ke los? No ces nws tsis xav teb kiag li vim rau qhov ntxawg txiv yuag yuag plaub hau ntxhov ntxhov thiab cov hniav kub kub yeeb, tes taw kub kub yeeb dub dub. Ces nws tsis xav teb ces tib pliag ntshis zoj nws mam li teb tias aw no. Ces ua rau ntxawg txiv ntsej muag ntshaus kiag lawm thiab lauj. Ces ntxawg txiv txawm haus ib pas lus yeeb thooj ntawd tag ces nws txawm sawv tawm ua nws qab tsis taug lawm. Ces ntxawg xav xav ces ntxawg tias, Nkauj See, koj puas tau mus tsev? Yog koj mus tsev no kuv coj koj mus tsev. Ces Nkauj See tawm plaws los mus tsev no ces Nkauj See thiaj ntsia ntawm ntxawg lawv lub qhov rooj ua cas khi khaub hlab liab zom zaws. Ces txawm cia li poob kiag ib qho nim no cov niag uas nkhawb es nim no ntsu ntsu vaj ntsu tsev ntawd saum tsev los mus paug kiag rau Nkauj See ntawm xub pwg. Ces Nkauj See txawm ceeb nkaus qw kiag ib suab nrov nrov tias, Ob, tub ntxawg, ntawm no yog dab tsi? Ces ntxawg tias, Ob, Nkauj See, ntawm koj yog nkhawb xwb os. Nkauj See tias, Ob, ces cov nkhawb no qias neeg tag npaum, cas nej lub tsev no muaj nkhawb ntau luaj qias neeg dua heev os. Ces tub ntxawg ntsej muag ntshaus kiag thiab ces Nkauj See ntsia kiag rau saum lub tsev ces, Ob, nej lub tsev mas nim no to to nej ntxiv ntxiv hnab yas xwb sav, ces tej tsev saum ntuag thiab to tag npaum. Tub ntxawg, nim no kuv yuav mus tsev los es koj nyob koj tuaj xyuas peb na. Ces ntxawg txiv tias, Nkauj See, yog koj tsis xav li cas no cia kuv nim no xa koj mus mas. Ces Nkauj See txawm tias, Tsis ua cas, cia kuv mam li mus xwb tau lawm. Ces Nkauj See tawm plaws lub tsev ntawd txog nram qhov rooj. Ces Nkauj See tig loo rov qab tuaj ntsia tub ntxawg. Ces tub ntxawg cia li tsis quav ntsej Nkauj See thiab ces nws nrov si rau tom nws lub txaj lawm. Ces Nkauj See thiaj li ntsia rau tom tub ntxawg lub txaj qhov chaw pw ntawd, ua cas pw ib qho chaw las tshav xwb thaiv nim no ib daim ntaub dub dub, es nim no qias qias neeg lub chaw nim no ntsu ntsu kawg nkaus. Ces nws thiaj ntsia rau ntawm tub ntxawg hauv ncoo tab sis tub ntxawg cov ntawv tub ntxawg ua zoo muab tib tau ib pawg ib pawg ib pawg. Ces ntawm nws lub txaj ntawd nws tau muab cov niag ntawv ntuag ntuag uas nws khaws tom tsev kawm tod los sau tej niag xub kiv lais los yog tej niag ntawv tej niag ub no, tej yam yog tseem ceeb rau ntawm ntawd, muab loj tag huv si rau hauv lub txaj es lub txaj nim no lo ntawv ntawd pawg lug. Ces Nkauj See nyob nraum zoov xav xav ces nws rov qab los tias, Ab tub ntxawg, nim no kuv xav los saib koj lub chaw pw tib pliag. Ces tub ntxawg tias, Los mas, kuv lub txaj chaw pw rau dig xwb, los saib mas. Ces Nkauj See tseem ncaj nraim rau tim tub ntxawg lub txaj, ces thiaj mus fawb kiag tub ntxawg daim ntaub saib tub ntxawg cov xub kiv lais. Ces thiaj los saib tub ntxawg lub chaw pw ces tub ntxawg lub chaw pw es nim no tub ntxawg pw ntawm ib daim nruab xwb ces tub ntxawg pw pw tau daim nruab ntawd liab tag es twb tsis muaj ib daim pam pua li. Ces thiaj nug tias, Tub ntxawg, es yog li ntawd koj tsis pua pam los? Ces tub ntxawg tias, Tsis pua li, peb tsis muaj pam ces tsis pua li. Ces nws thiaj saib ntawm lub hauv ncoo ces muaj ib lub taub hau ncoo kub kub thiab nim no paug paug kawg nkaus ces lub taub hau ncoo twb ntuag ntuag ces cov niag paj los yog cov niag rwb hauv twb paim paim no lawm. Ces Nkauj See tseem saib daim niag pam ces muab tais zoo zoo cia nram ko taw txaj. Ces saib daim pam ces nyias nyias kawg nkaus li, ib daim pam nyias nyias uas yog cov niag pam lees thaum ub ntawd ntag. Ces Nkauj See xav tau tias, Ua cas vov tau li cas lauj? Ces Nkauj See tseem nug tub ntxawg tias, Ntxawg, es nim no koj yeej vov daim pam no xwb los? Ces ntxawg tias, Yog. Nkauj See tseem nug tias, Koj daim pam no qub tag npaum no koj tseem vov tau thiab? Yog kuv ntshe kuv twb vov tsis tau li os. Tub ntxawg tias, Daim no daim tshiab ntag hos, twb yog daim no daim tshiab kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj muab rau kuv vov ntag. Ces Nkauj See tseem tias, Tub ntxawg, Es yog li ntawd koj vov daim pam no xwb koj kuj vov tau thiab los? Ces tub ntxawg tias, Yog. Es txhua txhua hmo koj saib ntawv qhov twg, nej twb tsis muaj fais taws los qhov twg li ne? Tub ntxawg tias, Kuv yeej tsis saib ntawv hmo ntuj ib zaug kiag li, kuv yeej saib txhua txhua hmo thaum nruab hnub sawv ntxov tsaus ntuj li ntawd xwb. Es ua cas koj tsis saib thaum hmo ntuj? Ces tub ntxawg thiaj tias, Es tab sis kuv tsis saib los peb twb tsis muaj nim no roj teeb taws, es nim no muaj me me ces peb taws ua hmo ua tshais tej ntawd xwb. Es nim no tsis muaj roj teeb es kuv thiaj tsis saib hmo ntuj. Nkauj See tias, Ob, teb chaws vam meej cuag no luag tej taws fais ntsa iab xwb cas nej ho tsis taws? Ces tub ntxawg tseem hais rau Nkauj See tias, Nkauj See, nim no taws tsis taus, nqe fais kim kim li es nim no peb tos tsis tau fais los rau hauv tsev thiab tsis tas li ntawd los peb tsis muaj nyiaj them nqe fais. Es Nkauj See tias, Yog ntawd tub ntxawg, es nim no nej lub txaj me me li ntawd xwb es koj cov nim no kwv los yog cov hlob tej ne lawv pw li cas, koj puas muaj cov hlob cov yau? Tub ntxawg tias, Nkauj See, tsis muaj li os, muaj kuv tib leeg xwb. Kuv txiv yug tau kuv tib leeg xwb ces kuv txiv muaj muaj mob ces kuv txiv yeej los nim no hais tias kuv txiv tsis yuav me nyuam ntxiv li lawm, ces yeej yug muaj kuv tib leeg xwb ntag. Ces Nkauj See tias, Yog li ntawd ces kuv mus tsev ne tub ntxawg na, es mam li sib ntsib dua tim tsev kawm os. Ces hnub ntawd los mus ces Nkauj See cia li rov qab los mus tsev kiag ces ncaj nraim los mus lawm. Ces yeej tsis tuaj saib tub ntxawg ib zaug ntxiv thiab tsis nim no hais rau tub ntxawg tias kom tub ntxawg tuaj mus saib nws li lawm. Ces lawv noj xyoo tshiab ntawd tag, ces tub ntxawg rov qab tuaj mus txog tim tsev kawm. Ces Nkauj See rov qab tuaj mus txog tim tsev kawm ces Nkauj See txawm hais rau tub ntxawg tias, Tub ntxawg, nim no koj zaum ntawm no, es kuv mus zaum nrog ib tug me nyuam ntxhais Nplog nyob pem hauv ntej pem lawm, es nyob ze zog es thiaj hnov xib fwb nim no qhia ntawv zoo. Ces tub ntxawg tias, Ua li ntawd Nkauj See. Ces Nkauj See txawm mus lawm ces tub ntxawg xav tau tias, Ob, tus hluas nkauj ntawm no, nws yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj thiab uas kuv nyiam kawg nkaus. Tab sis nim no tus hluas nkauj ntawm no yog ib tug neeg muaj nyiaj, es nws pom peb txom txom nyem no es nws cia li lam kiaj kuv lawm, ces nws tsis kam nrog kuv zaum lawm es nws thiaj ua txuj hais tias mus nrog tus hluas nkauj Nplog pem zaum no. Tab sis nws cia mus nrog tus hluas nkauj Nplog pem zaum tau tsis muaj pes tsawg nim no xuab moos los yog tsis muaj pes tsawg hnub xwb, ces tus hluas nkauj los yog Nkauj See ntawd cia li khiav mus nrog nim no Hwm Tsav zaum lawm. Ces tub ntxawg niaj hnub kawm ntawv ces niaj hnub ntsia nkawd ces nkawd sib thab los zem npoj ntws ces Nkauj See tsis tig ntsia tuaj rau tub ntxawg ib zaug ntxiv li lawm, thiab yuav tsis los noog ntxiv li lawm. Tab sis nyob rau hauv lub tsev kawm hauv ces tub ntxawg yog ib tug tub kawm uas kawm tau tshaj lij tshaj plaws. Ces muaj cov hluas nkauj mab cov hluas nkauj nplog los yog cov tub hluas mab tub hluas nplog ntawd, muaj ntau qhov teeb meem uas lawv tsis nkag siab ces lawv los noog tub ntxawg, los noog tias qhov no qhia li cas qhov no hais li cas los noog tas li tas li, puag thaum hoob ib txog ntua nim no qeb mos rau ntawd. Ces lawv yeej noog thiab lawv cia siab ces txhua leej txhua tus yeej qhuas tub ntxawg hais tias tub ntxawg ib tug neeg kawm tshaj lij. Ces nim no zaum ntawd ces cov nim no mab nplog los yog cov uas nim no hluas nkauj nplog los yog cov tub hluas nplog cov phooj ywg nplog ntawd txawm los noog ces tub ntxawg txawm cia li tsis qhia, thiab tub ntxawg lam hais tias yog li no li no tab sis nim no nws tsis ntsia li lawm. Ces cov tub hluas nplog thiaj noog tias, Nim no ua li cas lawm os? Es yog ua li cas lawm os tus phooj ywg ntxawg? Cov hluas nplog thiaj hais lus Hmoob os, lawv hais lus Nplog li ntawd rau nws ces nws thiaj teb cov phooj ywg tias, Tsis ua li cas, twb yog kuv tsis tshua xav npais xwb. Ces cov tub hluas nplog ntawd kuj tsis ua cas thiab ces lawv tseem tias, Thov koj pab qhia qhov teeb meem los yog qhov nim no leb ntawm no rau peb, peb tsis nkag siab zoo pes tsawg, thov koj qhia rau peb. Ces tub ntxawg thiaj qhia rau lawv tag ces lawv rov qab mus lawm tag lawm. Ces muaj ob peb tug phooj ywg nplog thiab mab ntawd lawv ntsia tub ntxawg ntsoov thiab chim kawg nkaus. Ces lawv thiaj los noog hais tub ntxawg tias, Tub ntxawg, yog ua li cas cas koj chim tag npaum? Peb ib txwm kawm ntawv ua ke puag thaum me me los txog tav no, koj yog ib tug uas nim no npawg Hmoob uas kawm ntawv tau zoo tshaj plaws, thiab kuv pom koj tuaj niaj hnub tuaj kawm ntawv koj tsis noj ib yam dab tsi kiag li, hnav los koj hnav ib co phem phem xwb es yog li ntawd nej lub neej zoo li cas es puas yog nyuaj siab tom tsev koj thiaj li chim? Ces nws tias tsis yog. Ces cov phooj ywg nplog tias, Yog ua li cas mas, yog koj nqhis dej heev los yog koj tshaib plab los yog ua li cas? Ces tus phooj ywg nplog ntawd tseem muab tau ib hnab txiv ces tias, Ab npawg, nrog peb noj, nrog kuv noj hnab txiv ntawm no. Ces nws tseem tho tau ib daim nplais txiv ntawd los rau tub ntxawg noj ces nws tseem tias noj. Ces nws phooj ywg nplog ntawd txawm muab tau nplais txiv rau nws noj ces nws noj ob peb khawm tag. Ces nws pheej noj pheej ntsia rau tim nim no Nkauj See thiab Hwm Tsav nkawd. Ces tus phooj ywg nplog thiaj tias noog tias, Yog li ntawd yog ua li cas, cas koj ho chim chim thiab koj ntsia ntsia nkawd? Ces nws thiaj hais rau tus phooj ywg nplog tias, Au npawg, peb ua neej nyob mas peb pom cev xwb tsis pom siab. Peb ua neej nyob peb nim no paub lub siab los peb tsis paub tus neeg zoo. Es peb tsis tau pom luag vaj luag tsev zoo xyov luag vaj luag tsev nyob zoo li cas lauj. Ces tus npawg nplog thiaj qhia rau nws tias, Au, nim no txhua leej txhua tus peb tuaj nyob ntawm no mas peb txhua leej txhua tus puav leej yog mab thiab nplog xwb, muaj nej peb leeg thiab Hmoob xwb. Mas tus hluas nkauj Hmoob thiab tus hluas nraug Hmoob tid mas lawv yog ib neeg muaj nyiaj kawg nkaus. Kuv yeej pom lawv tuaj ces lawv yeej caij tsheb zoo zoo tuaj thiab nim no nkawd tuaj mas nkawd yeej los yuav tau khoom qab zib dej qab zib tej tuaj noj tas li tas li hauv nim no peb lub tsev kawm ntawm no. Mas kuv pom nkawd nim no sib tham thiab sib nyiam kawg nkaus, mas zoo nkaus lawv muaj khuam xub thiab nkawd nyob thaj yeeb kawg nkaus li. Ces tub ntxawg txawm teb niag nplog ntawd tias, Yog, koj hais li koj yeej yog lawm ntag. Ces niag tub hluas nplog thiaj nrog tub ntxawg tham tham li ntawd tib pliag ntshis zoj, ces tub hluas nplog rov qab lawm. Ces ua li cas los zoo nkaus li tub ntxawg pheej chim chim li, ces cov xib fwb qhia los yog cov kws qhia ntawv lawv tuaj qhia ntawv, ces tub ntxawg yeej tsis xav ntsia rau cov kws qhia ntawv li ntawd qhia ntawv li lawm. Ces nws zaum tib pob ntshaus ntsho tsis xav ntsia, nim no tsis xav kawm ntawv li lawm. Ces xib fwb qhia ntawv thiaj li tau tawm muaj ob peb qhov lej uas nyuaj kawg nkaus. Ces tag nrho lawv pab tub kawm ntawd yeej tsis muaj ib tug tawm tau thiab nim no twv raug hais tias yog li cas li. Ces tus xib fwb qhia ntawv thiaj li nthe nqho tub ntxawg hais tias, Nim no ntxawg, yog ua li cas ces koj ho yuav tsis teb nim no kuv nqe lus ntawm no lawm thiab koj ho yuav tsis ntsia li, yog ua li cas lawm? Ces thiaj nws mam li ceeb nkaus nws thiaj mam ntsia kiag xib fwb. Ces Nkauj See mam li tig loo tuaj ntsia nws ces mam li pom dheev nws ces nws ntshaus heev, tub ntxawg ntshaus heev lauj. Ces Nkauj See ho xav xav tsis tag tias yog ua cas tub ntxawg ho cia li tsis teb xib fwb lawm tiag. Txhua txhua niaj txhua zaus ces tawm tau cov nyuaj nyuaj li no tub ntxawg yeej teb thiab nim no tawm tag nrho xwb. Es txhua leej txhua tus cov tub kawm mab thiab nplog ntawm no yeej tsis muaj ib tug tawm li ntag, yog tub ntxawg tib leeg xwb ua cas zaum no nws ho yuav tsis tawm thiab nws yuav tsis teb xib fwb li lawm. Ces Nkauj See txawm xav tau li ntawd, ces cov hluas nkauj nplog thiab cov nim no tub hluas nplog ntawd txawm hais zom zaws tias, Yog ua li cas tiag cas koj ho tsis tawm lawm, peb tawm tsis tau es thov koj pab mus tawm rau peb saib pem ka das pem. Ces tub ntxawg txawm tias, Nim no kuv tsis xav npais es kuv tsis xav tawm. Ces xib fwb tias, Yog koj tsis tawm ces nim no tag nrho nej lub hoob no kuv yuav muab nej rau txim. Ces nej twb txawm kawm qeb siab kawg nkaus lawm los kuv muab nej rau txim zoo li me nyuam yaus ntag. Kuv yuav muab nej rau txim tso, muab nej coj mus nrhab daj nram tiaj nram rau cov hoob me lawv saib kom lawv pom thiab lawv luag nej kom nej txaj muag nej thiaj paub rau siab kawm ntawv. Ces tub ntxawg xav xav ces tub ntxawg txawm ua ib siab tawm mus tawm qhov lej pem. Ces nws tawm tawm ib qhov ces nws kuj tawm yog lawm, tab sis ib qhov ces nws ke tawm ke xyov nws pheej xav dab tsi nws ces nws sau los nws tsis ntsia li ces tawm tawm ib pliag ces nws tawm tsis yog lawm. Ces xib fwb txawm hais rau tub ntxawg tias, Tub ntxawg, ua cas ob qhov lej no qhov nyuaj koj twb tawm tau lawm, cas qhov yooj yim koj ho tawm tsis tau, yog ua li cas lawm? Ces tub ntxawg mam li tig rov qab los ntsia zoo ces, nim no xib fwb, yog kuv muab tawm yuam kev lawm. Ces rov qab muab tawm dua ib zaug lwm rau lawv saib tag. Ces tub ntxawg tawm tag ces lawv tseem npuaj teg ib zaug los tub ntxawg yeej tsis luag li. Ces nws tig rov qab los mus ntsia Hwm Tsav thiab Nkauj See nkawd los nkawd yeej tham luag ntxhi tsis ntsia tub ntxawg nim no ob qhov lej li. Ces tub ntxawg xav tias, Cas ua neej nyob es pom ces tsis pom siab es yuav nkim kuv lub sij hawm qhia ntawv rau nws tag npaum, es nws yuav tsis pauj kuv tib yam dab tsi li. Ces tub ntxawg txawm ua ib siab hlo tias, Tus hluas nkauj ntawd nws me siab rau kuv qhov kuv yog neeg txom nyem nws thiaj tsis ua phooj ywg nrog kuv lawm lauj. Kuv nyiam thiab hlub nws kawg nkaus thaum ntej tab sis kuv xav tias ntshe nws yuav nyiam thiab hlub kuv no, ua cas nws ho tsis tau nyiam thiab hlub kuv kiag li. Es nws nyiam thiab hlub kuv ces nws nyiam kiag tib qho uas nim no kuv kawm ntawv tau no nkaus xwb. Ces tub ntxawg txawm rov qab los zaum nram lub rooj uas puag nram qab kawg nkaus, ces zaum tib pob pheej pheeb nram phab ntsa xwb tsis xav kawm ntawv li lawm. Ces tus kws qhia ntawv ntawd txawm hais kom cov tub kawm ntawv ntawd lawb tso es nyias mus nyiaj vaj nyias tsev. Ces lub sij hawm ntawd tub ntxawg txawm zaum nram phab ntsa nram pheeb, ces cov tub kawm ntawd txawm lawb los mus tsev tag lawm. Ces lawv rov qab los mus tsev los mus noj su tag los tub ntxawg yeej tseem pheeb qhov chaw ntawd tsis nim no tau los mus tsev li. Ces lawv rov qab tuaj kawm ntawv nyob rau tom tav su rau yav tsaus ntuj ntawd rov qab tuaj txog zom zaws, los tub ntxawg yeej tseem pheeb qhov chaw qub tsis tau tig mus qhov twg kiag li. Ces Nkauj See tuaj txog ces Nkauj See pom tub ntxawg zaum li ntawd ces Nkauj See xav xav ces Nkauj See thiaj los zaum ntawm tub ntxawg ib sab, hais tias, Tub ntxawg, mob koj qhov twg los yog ua li cas ces koj tsis xav xis neej sub? Ces nws mam li cev tes xuas tub ntxawg hauv pliaj. Tub ntxawg, puas yog koj mob qhov twg los yog ua li cas? Es nim no Hwm Tsav hais rau kuv hais tias koj cev khaub ncaws koj twb tsis tau xa rau Hwm Tsav no sav. Nim no Hwm Tsav cev khaub ncaws koj qev koj twb tsis tau xa no sav. Ua ces hnub ib wb mus nram tiaj ntawd na, es Hwm Tsav tias Hwm Tsav li koj twb tsis tau xa no sav, koj tsis nco qab los cas? Ces tub ntxawg quaj kiag thiab kua muag poob nthav tam sim ntawd ces tub ntxawg txawm sawv tawm plaws los mus ces cov phooj ywg nplog zaum zom zaws pem thawj. Ces lawv txawm hais zom zaws tias, Yog ua li cas ces koj ho quaj? Ces nws quaj thiab tawm plaws los mus tsev ces nws los sis txog tom tsev. Ces nws los mus saib tub ntxawg nim no cev khaub ncaws ntawd ces nas muab ntxo ntuag tag li lawm thiab. Ces nws mam ras deev txog tias, Cev khaub ncaws ntawm no cas kuv yuav tsis nco qab muab xa kiag mus rau Hwm Tsav lauj, kuv yuav chim tag npaum li no es kuv cia tsis nco qab hlias dab tsi li lawm. Es kuv yog ib tug neeg ruam tag npaum, thaum zoo siab los kuv zoo siab tsis nco qab mus them nim no lawv nqe uas thaum kuv nim no chim los kuv yuav chim chim es kuv tsis nco qab xa lawv tej khaub ncaws rau lawv li lawm, es nas muab ntxo ntuag tag thiab yuav ua li cas lauj? Ces tub ntxawg tsis pom qab ua li cas li lauj. Ces hnub ntawd tub ntxawg chim chim tsis mus kawm ntawv ces hnub tom qab ces tub ntxawg thiaj mus ua lawv zog ib hnub, ces tub ntxawg thiaj mus yuav tau ib ce khaub ncaws uas nim no muaj ntsis zoo li nim no hwm tsav ces ntawd thiab ntag, tab sis nqe pheej yig dua. Ces tub ntxawg txawm xa mus rau hwm tsav ces nqa mus txog ces hais tias, Phooj ywg, nim no kuv nqa koj cev khaub ncaws mus txog tab sis peb lub tsev khaub khaub hlab, es nim no nas muab nws ntxo ntuag tag lawm, es kuv thiaj li nqa thiab kuv thiaj mus yuav cev no tuaj rau koj. Ces hwm tsav tias, Ab npawg, nim no nej lub tsev khaub khaub hlab nas muab ntxo ntuag tag lawm los tsis ua li cas los mas, es cia li, es koj twb tsis muaj nyiaj thiab koj txhob mus yuav, es koj muab ib qho nyiaj no mus qhov twg mus yuav cev khaub ncaws ntawm no. Ces ntxawg txawm hais rau hwm tsav tias, Twb yog nag hmo kuv mus ib hnub zog los txog kuv los yuav tau, hnub no kuv thiaj nqa tuaj rau koj. Ces lub sij hawm ntawd Nkauj Xeeb nyob saum tsev thiab ces Nkauj Xeeb txawm tawm plaws tuaj. Ces Nkauj Xeeb txawm pom nim no tub ntxawg nqa cev khaub ncaws tuaj rau hwm tsav. Ces Nkauj Xeeb txawm tias, Tub ntxawg, koj xa hwm tsav cev khaub ncaws tuaj rau hwm tsav los? Ces tub ntxawg tias, Yog. Ces Nkauj Xeeb tias, Tub ntxawg, muab kuv saib sob. Ces los nthos nkaus saib ces Nkauj Xeeb tias, Cev no twb tsis yog cev zaum ib koj hnav sub ne. Cev no yog cov niag khoom lawv muag tom tab laj tod pheej pheej yig xwb sav. Ua cas koj ho yuav cev no tuaj koj tsis nqa nws cev tuaj, nws cev twb yog hom kim kim ne? Ces tub ntxawg tias, Nim no kuv muab nws cev ua nas ntxo es piam tag lawm, es kuv thiaj nqa tau cev no tuaj. Kuv mus ib hnub zog es nyiaj tsis txaus es kuv tsuas yog yuav tau cev no xwb. Ces hwm tsav tias, Tau tsis nag hmo koj tsis tuaj kawm ntawv yog koj mus ua zog puas yog? Ces ntxawg thiaj tias, Yog, yog nag hmo kuv mus ua zog lawm ntag. Ces nim no hwm tsav txawm hais rau tub ntxawg tias, Tub ntxawg, nim no nag hmo kuv nyuam qhuav yog Nkauj Xeeb los es tag kis yuav hu plig tsev. Yog koj tsis xav li cas no tag kis koj tuaj na, koj tuaj nrog kuv noj ib pluag mov. Ces tub ntxawg poob siab nthav, tub ntxawg txawm xav tau tias, Ua cas nkawd twb sib tham thaum twg los lawm thiab? Ces tub ntxawg mob siab tseem ceeb tam sim ntawd lauj, ces tub ntxawg txawm hais rau hwm tsav tias, Hwm tsav, es nej twb sib tham thaum twg los lawm? Ces hwm tsav txawm hais rau tub ntxawg tias, Wb sib tham tau muaj ntau lub hli los no lawm, thiab wb twb tau cog lus tias txog 30 no ces wb yuav sib yuav. Tab sis nim no twb dhau 30 lawm wb twb tsis tau sib yuav, es txog hnub no wb mam li sib yuav. Ces tub ntxawg chim tshaj plaws li lauj, ces tub ntxawg ua ib siab nyo hauv kiag tias, Yog li ntawd cia tag kis saib kuv puas khoom, yog kuv khoom no kuv mam li tuaj koom neb nim no lub rooj hu plig, es neb sib yuav neb puas mus kawm ntawv lawm? Ces hwm tsav txawm hais rau tub ntxawg tias, Tub ntxawg, ntshe wb tsis mus kawm ntawv lawm, es ntshe wb tsis mus lawm, mus los tsam ib ntsis xib fwb cem. Ces tub ntxawg tias, Yog li ntawd twb yuav kawm tiav lawm ua cas neb ho tsis kawm kiag kom tiav tso es nim no neb mam li sib yuav? Ces hwm tsav txawm hais rau tub ntxawg tias, Kawm los laj laj tos li thiab, ces wb sib sib hlub li lawm, tug tseg tsis tau tug li lawm ces wb sib yuav. Tej kev kawm ntawv ces yeej tsis luaj twg li os, niam txiv yeej muaj nyiaj lawm, luag yeej muaj nyiaj txaus yus lawm ces yus los siv niam txiv tej nyiaj xwb yeej tau lawm. Yus mus kawm kawm ntawv los los ua luag qhev thiab xwb, tsis tas li ntawd los nyiaj hli tsawg tsawg es tsis txaus siv, ces wb tsis kawm lawm. Ces hwm tsav txawm hais li ntawd rau tub ntxawg tag ces tub ntxawg txawm hais rau hwm tsav tias, Li ntawd los yeej zoo kawg, nej niam txiv muaj nyiaj ces nws yog ib qho zoo kawg rau nej. Yog li ntawd cia tag kis saib kuv puas khoom, yog kuv khoom no kuv mam tuaj koom neb na. Ces Nkauj See txawm tias, Tub ntxawg, yog li ntawd no tag kis tuaj tiag tiag na, khoom thiab tsis khoom los tuaj xwb xwb li. Peb tsuas yog peb peb leeg kawm ntawv nyob rau ib qeb xwb, ib sim phooj ywg zoo tag npaum li no. Koj puas paub tias txhua tsav txhua yam uas nim no yav tas los ntawd koj tau ua zoo rau kuv, koj tau qhia ntawv txhua tsav txhua yam rau kuv, kuv nco tsis ploj li. Es yog li ntawd kav tsij tuaj koom wb kom tau xwb ntag, nqa kom tau ib rev paj tuaj rau ntawm kuv caj dab thiab ntawm hwm tsav caj dab na. Ces tub ntxawg txawm poob siab nthav tias, Kuv twb tsis muaj nyiaj li, kuv yuav mus nrhiav ib reg paj qhov twg thiab lauj? Tub ntxawg txawm poob siab nthav thiab. Ces tub ntxawg tias, Ntshe tag kis kuv tsis khoom tuaj pob, tag kis yog lub caij uas sij hawm lawv tab tom yuav xaiv cov tub kawm tshaj lij mus xeem nyob rau hauv nroog loj ntag. Ces cia kuv mus nrog lawv xaiv seb puas tau, los yog kuv puas raug npe. Ces Nkauj See txawm hais rau tub ntxawg tias, Tub ntxawg, es yog li ntawd tag kis ntag los? Ces tub ntxawg tias, Yog. Ces tag kis ntawd tub ntxawg txawm chim siab kawg nkaus lauj. Ces tub ntxawg xav tias, Xij peem, yus yog neeg txom nyem lawm ces yus lub hauv kev ces yog txoj kev kawm lawm xwb. Xyoo no twb yog xyoo kawg lawm ces kuv ua tiag ua tiag kawm tso es seb puas tau nim no kawm kom tiav es puas tau luag muaj ib daim npaws kawm tiav los yog ib daim ntawv kawm tiav. Ces tub ntxawg txawm xav tau tias, Tam sim neej no yus neej yuav txom nyem ua luaj li, es nqa ib reg paj mus rau ib tug phooj ywg los ib tug hluas nkauj es yus nyiam nyiam ntawd es coj mus khaum ntawm nws caj dab kom pom nws lub ntsej muag tshiab tshiab thaum noj tshoob ntawd xwb es cas yus twb tsis muaj peev xwm mus nrhiav tau ib reg paj coj mus khaum rau nws thiab. Ces tub ntxawg los tsev ces tub ntxawg chim chim thiab ntsoov kawg nkaus. Ces tub ntxawg niam thiab txiv txawm nug tias, Me tub, ua cas koj chim tag npaum? Yog koj chim chim yog ua cas koj chim? Ces tub ntxawg hais rau niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, tsis muaj dab tsi os. Ces niag niam thiab niag txiv tias, Me tub, yog tsis muaj dab tsi ces los peb noj mov. Ces txawm rau tau mov ces lawv txawm noj noj mov. Ces tub ntxawg txawm chim chim noj mov tsis qab li ntag. Ces niag txiv txawm tias, Me tub, ua cas koj noj mov tsis qab li, yog ua li cas? Es yog muaj dab tsi nyuaj siab koj kuj qhia txiv, yam txiv pab tau txiv mam pab koj, es yog yam txiv pab tsis tau los txiv kuj tsis paub hais. Txiv ces niag quav quav yeeb quav tshuaj. Tab sis koj nco ntsoov tias txiv yog ib tug tub rog na, muaj tej roj tej ntshav no mus pua lub teb lub chaw dhau los mus lawm, txiv yeej muaj lub peev xwm yuav pab tau koj kawg. Ces tub ntxawg tias, Txiv, tsis muaj dab tsi os. Nim no tag kis yog txog hnub uas nim no lawv xaiv tsa cov tub uas nim no kawm ntawv tshaj lij seb tus twg muaj lub peev xwm es tau mus kawm nim no txawv teb chaws thiab tau mus xeem nyob rau nram nroog loj xwb, coj mus sib tw nyob rau nrad xwb es kuv thiaj li txhawj txhawj tias tag kis kuv puas yuav mus nrog lawv mus los tsis mus no xwb os. Ces niag txiv txawm tias, Me tub, yog li ntawd es koj kawm puas yuav tau thiab mas? Kuv twb pom zoo li txhua txhua xyoo koj los hais rau kuv tas li tias koj tau zeeg ib tas li no ne, ces zaum no koj kuj mus tw seb koj puas tau. Koj nco ntsoov os, peb txom txom nyem li, ib daim liaj ib daim teb nyob qhov twg tsis muaj, koj txiv los quav yeeb ntsuav pab tsis tau koj txoj kev kawm. Es koj txiv tsuas muaj ib co nyiaj oo khab, es nws xiam oo khab es txhua txhua lub hli lawv xa cov nyiaj uas nim no ua nyiaj hli ntawd los rau kuv es kuv thiaj muab tau me ntsis me ntsis rau koj kawm ntawv theem nqe tsev kawm xwb. Es ib nrab kuv twb muab yuav yeeb haus tag lawm twb pab tsis tau koj li. Ces lub sij hawm no yog lub sij hawm zoo uas yog koj mus nrog lawv sib tw kom tau. Es yog ntawd koj txoj hmoov los txog ntag me tub, koj txiv tseem txom txom nyem los koj txoj hmoov zoo, koj thiaj li kawm ntawv tshaj lij. Ces niag tub txawm ras deev txog tias, Ob, cas kuv txiv lo lus no kuv txiv tsis kheev hais rau kuv ib zaug kiag li. Ces ntxawg kua muag poob nthav, ces ntxawg tias, Kuv txiv, cas peb yuav txom nyem tag npaum li no tiag es yog ua li cas peb thiaj txom nyem? Niag txiv thiaj tias, Me tub, qhov tseeb tiag lawm koj txiv yeej tsis xav haus yeeb, thiab qhov tseeb tiag lawm kuv yeej tsis xav kom peb txom nyem kiag li. Tab sis yav tag los vim kuv yog ib tug tub rog nyob rau tom tshav rog xwb es kuv tau raug nim no mos txwv npoo thiab mos txwv npe ntau tsav ntau hom tuaj rau kuv ua kuv pob ntseg laj tag, kav ceg ncej puab plab hlaub los yog lub duav no piam tag lawm. Es yog tsis muaj tej yeeb tej tshuaj no ces nim no kuv yeej nyob tsis tau li, kuv ua mob laug, ces kuv thiaj quav yeeb quav tshuaj, thiab kuv muaj muaj mob es kuv pab tsis tau koj niam li, es puag thaum me me los koj niam khwv xwb ces koj niam khwv tsis txaus peb noj. Es peb thiaj muab tej nim no liaj tej av los yog tej liaj tej teb muag tag rau koj kawm puag thaum me me los. Ces koj kawm kawm txog hnub no ces peb muab siv tag ces peb thiaj li txom txom nyem cuag no los mas me tub. Es lub sij hawm no ces yog ib lub sij hawm zoo uas koj yuav tau mus nrog lawv sib tw seb koj puas muaj txoj hmoo, koj puas tau nrog luag muaj yeej. Ces tub ntxawg mam li luag ntxhi, ces tub ntxawg tias, Ob, kuv txiv, cas zoo nkaus kuv qab los noj mov ua luaj li lawm. Ces niag txiv tias, Me tub, yog qab los noj mov ces kav tsij noj mov. Ces tub ntxawg mam li noj mov tsuag tsuag tag nrho. Ces tub ntxawg tias, Txiv, yog li ntawd nim no niam neb puas tshuav nyiaj me ntsis lawm? Ces niag txiv tias, Me tub, es koj xav tau nyiaj ua dab tsi? Wb tsis tshuav lawm tab sis yog koj xav tau ces kuv mam li mus qiv mus txais rau koj. Ces tub ntxawg tias, Txiv, kuv xav tau ob pob thias los yog ob pob tswm ciab, es kuv coj los tawm nyob rau kuv sab ntawv hmo no kom kaj ntug plaws ntag. Ces niag txiv nug tias, Me tub, es ntawd ib pob tswm ciab li cas? Ces tub ntxawg hais rau tub ntxawg txiv tias, Kuv txiv, ib pob tswm ciab no yog nim no cov pob loj ces ib pob yog 10 txhiab kij, ho yog cov pob me loj no ces ib pob muaj rau tus nyob hauv es ib pob yog 2 txhiab kij xwb os. Ces niag txiv tias, Me tub, yog tias koj muaj peev xwm saib kom kaj ntug kuv yuav ib pob loj rau koj ntag. Ces niag tub tias, Txiv, kim kim li ces nim no koj yuav cov pob me xwb. Ces niag txiv txawm tawm plaws nraum zoov lawm ces tib pliag ntshis zoj ces niag txiv nqa kiag tau ob pob thias cov nim no ib pob 200 kij ntawd los. Ces coj los txog ces niag txiv tias, Me tub, kuv yuav tau ob pob rau koj es saib seb puas txaus koj sab ntawv kaj ntug. Ces tub ntxawg zoo siab kawg nkaus. Ces tub ntxawg txawm txais kiag niag txiv ob pob thias ces tub ntxawg nqa kiag coj mus tawm rau nraum saum txaj ntag. Ces tub ntxawg txawm hais tias, Niam, hmo no kuv tsis noj hmo li na, es kuv tsis noj hmo li. Ces niag niam txawm hais tub ntxawg tias, Tub ntxawg, kav tsij noj hmo, hmo no koj kav tsij noj hmo kom tsau tsau koj thiaj muaj zog saib ntawv, es koj thiaj tsis muaj mob. Ces tub ntxawg tias, Niam, kuv yeej txwm yoo yoo puag thaum me los kuv yoo tau kawg, ib hnub kuv tsuas noj ib pluag mov xwb kuv yeej yoo tau kawg. Es kuv twb noj su pag tab lawm ces kuv yoo tau kawg kuv niam. Ces niag niam tias, Yog li ntawd ces koj txiv wb noj na, tsis muaj mov thiab, wb noj mov ntsej dej xwb ces wb noj ua ntej lawm. Ces tub ntxawg tias, Ua li ntawd. Ces niag niam thiab niag txiv txawm noj mov lawm ces tub ntxawg saib hmo ntawd ib hmo kaj ntug plaws, tag kis qaib qua lawm, ces tub ntxawg mam li tsaug zog kus lawm. Ces Tub Ntxawg txawm hnov los ces pom kev dawb vog. Ces Tub Ntxawg thiaj sawv tsees los ntxuav muag tsawg tsuag, muab phuam so tsawg tsuag qhov muag tag nrho nqa kiag phau ntawv tias kuv niam thiab kuv txiv, kuv tsis noj tshais thiab na, es kuv yuav ua ntej mus saib ntawv nram tsev kawm lawm. Es nram tsev kawm thiaj tsis muaj rooj nag hmo kuv saib es kuv pw xwb es teem nruab xwb es kuv mob hauv siab li lawm. Ces niag niam niag txiv tias me tub, cas lub neej no yuav txom nyem tag npaum li es koj kawm ntawv puag thaum me me los los koj yuav teem nruab nkaus saib ntawv xwb es koj twb tsis muaj ib lub rooj los yog ib lub tog zoo saib ntawv li. Es nim no kuv tus me tub yuav saib ntawv txom nyem tag npaum. Ces niag tub tias txiv, twb vim yog peb tsis muaj rooj tog saib ntawv ntag es kuv thiaj li tsav rau siab kawm ntawv. Kuv txiv kuv zoo siab kawg nkaus hnub no kuv yuav tau mus nrog lawv sib tw kawm xeem ntawv. Es thov niam neb foom koob hmoov rau kuv kom kuv mus xeem ntawv tau na. Ces niag txiv txawm hais me tub tias me tub, thov kom koj mus tau es thov kom poj yawm txiv koob pab cuam es kom koj mus xeem ntawv kom tau zeeg ib os. Ces hnub ntawd niag tub tuaj mus xeem ntawv. Ces nws kuj xeem ntawv ces tawm tau cov ntawv ntawd los mus ces nws kuj saib ces yog ib co yooj yim kawg nkaus rau nws tiag. Ces Tub Ntxawg thiaj li rau rau siab ua tsuag tsuag tag nrho. Ces nws rov qab muab saib kiag ib lwm ntxiv, o, raug lawm tiag tiag. Ces Tub Ntxawg xa plaws ua ntej dua plaws ntag. Ces cov xib fwb txawm hais tias, o, Tub Ntxawg, koj xa ua ntej koj tsis ua zoo saib tsam ib ntsis yuam kev na. Ces Tub Ntxawg rov qab mus los saib ib lwm ntxiv los yeej raug tag tiag. Tub Ntxawg tias, kuv ntseeg siab tias raug lawm. Ces cov xib fwb muab saib tag ces xib fwb, tau lawm no ces muab cia. Ces nws rov qab los tsev ces txawm tau lub viv los yog ib lub as thiv tom qab ntxiv. Ces Tub Ntxawg txawm hnov npe tias, o, Tub Ntxawg tau zeeg ib lawm tiag. Ces Tub Ntxawg yuav tau mus sib xeem rau puag nram nroog loj tiag lauj. Ces Tub Ntxawg zoo siab tshaj plaws li lauj. Ces Tub Ntxawg tseem zoo siab. Ces Tub Ntxawg rov qab los txog tsev ces los hais rau niam thiab txiv tias, niam thiab txiv, nim no kuv xeem tau zeeg ib lawm tiag es kuv yuav tau lub npe mus xeem rau puag nram nroog loj nyob rau hauv Vias Cas ntag. Ces niam thiab txiv tias, me tub, zoo siab kawg nkaus nim no kuv tus me tub xeem tau zeeg ib es mus kawm nram ub, mus xeem nram ub ces rau rau siab ne. Ces niag tub txawm tias, ua li ntawd niam thiab txiv. Ces tau ob lub vij tom qab los yog ob lub as thiv tom qab ntawd ces Tub Ntxawg txawm tau khuab khuab ntawv hnyav kawg nkaus. Ces txog lub sij hawm ces cov xib fwb tau coj lawv mus kawm ntawv nyob puag nram ub. Ces niag niam thiab niag txiv txawm hais rau Tub Ntxawg tias, Tub Ntxawg, koj mus no ces wb txom txom nyem os, es wb yeej tsis muaj tau ib yam khoom dab tsi rau koj nqa mus, es nim no koj mus yuav noj yuav haus li ntag. Ces tsis muaj dab tsi, es koj niam ua tau ib co ncuav es muab rau koj ntim mus, tej thaum koj tshaib plab ces koj tau noj. Ces Tub Ntxawg luag luag ces Tub Ntxawg tias, kuv niam, es puag nram tej nroog loj nrad es kuv nqa ncuav mus noj xwb los? Ces niag niam tias, yog los mas me tub, es yeej tsis muaj dab tsi li ces kuv ua tau cov ncuav no koj tshaib plab koj thiaj tau muab noj nkaus xwb. Ces Tub Ntxawg lub kua muag poob nthav tam sim ntawd. Ces Tub Ntxawg tias, kuv niam, koj cov ncuav no yeej qab rau kuv ib sim neej os. Ces nws nthos nkaus nim no niag niam ob hnab ncuav ntawd, ces nws muab ev kiag nram nraub qaum ces nws tias, kuv niam, kuv mam rau rau siab kom tau zeeg ib rov qab nqa los rau neb ua niam ua txiv muaj lub suab luag rau kuv ntag. Txawm tias neb txom txom nyem los kuv yeej tsis pub neb poob siab li os niam thiab txiv. Ces nws thiaj li nqa kiag nim no nws cov khoom ntawd ces nws ncaj nraim tuaj rau tom lub tsheb. Ces cov xib fwb thiaj muab nws thauj kiag ncaj nraim rau puag nram nroog lawm. Ces thaum nws tuaj txog nram nroog, ces nws thiaj li tau tuaj mus nyob ob peb hnub nrad ces nws qaug qaug tsheb thiab sab kawg nkaus. Ces nws thiaj li tau saib ntawv hnyav kawg nkaus li, vim rau qhov nram tej nroog nrad ces lawv muaj fais fab taws, ces cov tej tsev xaum ntawd los yog xib fwb mus xaum tag nrho xwb, ces yog ib qho yooj yim kawg nkaus rau nws. Ces nws thiaj saib ntawv tau yam li kaj siab lug ntag, ces saib ntawv tau li ob hnub peb hnub, ces txog lub sij hawm xeem ces nws thiaj mus nrog lawv sib tw xeem zoo li ntawd. Ces thaum xeem ces nws muaj tau lub npe zoo thiab nim no nws xeem tau zoo kawg nkaus. Ces nws rov qab los txog tsev uas yog cov xib fwb coj los txog tsev tau li ob peb hnub ces tom qab, ces cov xib fwb txawm qhia tuaj tias, Au, zaum no Ntxawg koj tau zeeg ib nyob rau hauv Vias Cas los yog hauv lub nroog loj ntawm peb teb chaws Nplog no ntag. Mas lawv tias koj yuav tau npe mus kawm nyob rau teb chaws Yiv Pooj, nim no tsib lub xyoos los yog rau lub xyoo ntawd koj li tau rov qab los. Mas yog li ntawd yog ib qho uas zoo tshaj plaws li los, es koj nim no kom koj niam koj txiv npaj nyiaj es koj yuav tuaj mus na. Ces Tub Ntxawg txawm zoo siab tshaj plaws lauj, ces nws rov qab los txog tsev ces los hais qhia niam thiab txiv tias, Au, niam thiab txiv, zaum no kuv mus sib tw, kuv tau zeeg ib nyob rau hauv peb lub teb chaws Nplog no lawm ntag. Ces kuv muaj npe es kuv yuav tau mus kawm ntawv nyob rau txawv teb chaws los yog teb chaws Yiv Pooj. Es nim no neb ua niam ua txiv neb puas nrog kuv zoo siab thiab? Ces niag niam thiab niag txiv quaj heev heev li nyob rau lub sij hawm ntawd lauj, ces hnov kiag Tub Ntxawg hais lo lus ntawd xwb ces nkawd yeej quaj tshaj plaws li hais tsis tau tib lo lus li ntag. Ces Tub Ntxawg tseem nug tias, Niam thiab txiv, yog ua cas neb ho quaj ua luaj li? Ces nkawd yeej quaj quaj hais tsis tau ib lo lus li, ces Tub Ntxawg txawm los mus plhws plhws niam thiab txiv taub hau tag, hais tias, Niam thiab txiv, nim no ua cas neb ho yuav quaj tag npaum, yog ua li cas tiag tiag? Ces niag niam thiab niag txiv txawm teb tsis tau ces, Me tub, nim no koj niam thiab koj txiv teb tsis tau ib los li os. Es yog li ntawd thaum twg nej li mus kawm txawv teb chaws? Nim no Tub Ntxawg thiaj tias, Kuv txiv, nim no peb tos peb xeem ntawv tag, pej xeem ntawd tag nyob rau hauv lub tsev kawm, nim no xeem Cauv Txab ne kom tau daim ntawv tiav tso mam li mus ces tseem tshuav ntev heev. Ces niag txiv thiaj kaj siab kiag, niag txiv tias me tub, es yog li ntawd tshuav hov ntev? Ces tub ntxawg tias tshuav nyaj li peb hlis los yog plaub hlis ntawd ces tau mus. Ces niag txiv tias me tub, yog li ntawd koj txhob txhawj, koj txiv mam li nrhiav nyiaj rau koj. Qhov koj niam wb quaj quaj ntawd ces twb yog nim no kuv txhawj txog cov nyiaj txiag tias cas kuv tus me tub yuav rau siab kawm ntawv ua luaj li, es nws yog ib tug tub kawm tshaj lij nyob rau lub teb chaws Nplog no, es tau muaj lub npe kawm mus txawv teb chaws nyob rau teb chaws Yiv Pum. Es kuv tus ua txiv yuav tsis muaj ib npas nyiaj rau kuv tus me tub li os. Ces niag tub tseem quaj kiag tam sim ntawd tias kuv txiv, nyiaj txiag no nws tsuas ib qho me me xwb, qhov tseem ceeb tiag yog kuv niam neb ob lub suab lub npe txhawb nqa kuv lub dag lub zog tas li kuv thiaj kawm ntawv tau. Niag txiv tias me tub, wb niam muaj dab tsi txhawb nqa koj na, wb ces tsuas yog niaj hnub niaj hmo pw ntawm laj yeeb xwb. Es yog ib qho uas kuv xav tsis tag rau koj tus ua tub kiag li. Ces tub ntxawg thiaj hais rau nws txiv tias kuv txiv, koj puas paub tias qhov kuv kawm ntawv tshaj lij niaj hnub nim no txawm yog koj lub lav yeeb ntag. Koj lub lav yeeb thiaj yog ib qho txhawb nqa kuv kawm ntawv txog niaj hnub nim no kuv tau zeeg ib nyob rau peb teb chaws Nplog no ntag. Ces niag txiv tias me tub, yuav cas koj hais li koj? Ces tub ntxawg thiaj hais rau tub ntxawg txiv tias kuv txiv, twb vim yog koj quav quav yeeb peb txom txom nyem kuv thiaj xav tias peb tsis muaj daim liaj daim teb, tsis pom qab khwv nyiaj zoo li cas kuv rau rau siab kawm ntawv seb puas muaj ib hnub twg nim no kuv tau muaj hnub no, es kuv tau muaj suab muaj npe nrog luag lwm tus thiab no, es kom peb lub suab npe ho puas tau lub suab npe zoo no, es kuv thiaj tsav rau siab kawm ntawv ua luaj los mas kuv txiv. Ces niag txiv thiaj zoo siab kiag tias me tub, cas txhua leej txhua tus, luag niam luag txiv quav yeeb, luag niam luag txiv quav tshuaj, luag niam luag txiv txom nyem, luag tej me tub me nyuam tu siab rau niam thiab txiv, tsis yug niam tsis yug txiv, cem niam thiab txiv mus rau qhov tsis zoo. Cas kuv tus me tub yuav txawj xav ua luaj, niam thiab txiv twb quav yeeb quav tshuaj los nws haj tseem tias yog tej kev yeeb kev tshuaj thiab qhov niam txiv txom nyem ntawd yog qhov koj lub dej siab rau siab kawm ntawv ntag. Es koj zoo siab tshaj plaws uas koj muaj ib tug niam tug txiv zoo li wb no. Kuv tus me tub, es koj twb yog ib tug me tub kawm ntawv keej thiab tshaj lij tiag tiag, koj thiaj paub txawj xav tsim nyog qhov koj tau zeeg ib nyob rau peb teb chaws Nplog lawm. Ces lawv txawm sib quaj sib quaj li ntawd tag, ces tau li ob peb hnub tom qab ntawd xwb, ces tub ntxawg txawm rov qab mus kawm kawm ntawv, ces los txog tom kev ces txawm los ntsib nim no Nkauj See nkawd ob niam txiv sib thauj caij tsheb tuaj mus rau nram taj laj. Ces tuaj ntsib tub ntxawg los txog tom kev, ces Nkauj See thiab nim no Hwm Tsav nkawd ob niam txiv txawm hais rau tub ntxawg tias, Au, tub ntxawg, koj mus kawm ntawv los los? Tub ntxawg tias, Yog. Ces Hwm Tsav txawm hais rau tub ntxawg tias, Tub ntxawg, hnov hais tias nim no koj kawm ntawv tau zeeg ib, koj xeem ntawv tau zeeg ib es koj yuav tau mus kawm ntawv nyob rau teb chaws Yiv Pees no ne. Ces tub ntxawg tias, Yog, nws yog lawm ntag. Ces Hwm Tsav thiab tub ntxawg nrog koj zoo siab ib sim phooj ywg puag thaum me me los txog tav no, twb tsis muaj ib tug phooj ywg rau siab kawm ntawv npaum li koj li lawm. Koj yog ib tug phooj ywg rau siab kawm ntawv kawg nkaus nyob rau lub neej tiam no uas kuv pom. Ces nrog koj zoo siab es mus ces rau rau siab kawm na, peb txhua leej txhua tus vam thiab cia siab tos koj. Ces Nkauj See mam li quaj quaj, ces Nkauj See mam hais rau tub ntxawg tias, Tub ntxawg, koj puas paub hais tias koj mas yog ib tug neeg uas kuv saib tsis taus tshaj plaws li ntag. Thaum ub kuv xav tias kuv nyiam koj vim rau qhov koj yog ib tug neeg kawm ntawv tshaj lij heev thiab koj siab zoo kawg nkaus, kuv thiaj li xav tias kuv nyiam koj. Tab sis tom qab ntawd kuv pom nej lub vaj lub tsev tag lawm, nej qia neeg dua heev lawm tiag, thiab nim no nej txom nyem heev, ces ntshe kuv yuav los nrog nej nyob tsis tau, kuv thiaj ua ib siab tsis nyiam koj. Es kuv thiaj li tau ua txhua tsav txhua yam nim no ua rau koj tu siab thiab koj poob siab rau kuv kawg nkaus, thiab kuv tau thuam ntawm kuv lub siab tau xav twj ywm tias, o, txom nyem tag npaum li no, es yuav tuag hnub twg tsis paub, tsis muaj mov noj tsis muaj dej haus, es lam kawm kawm ntawv zoo no xwb es xyov yuav tuag hnub twg los tsis paub lauj. Kuv tau thuam koj siab kawg nkaus tab sis kuv tsis thuam nim no tau rau koj hnov xwb, es kuv thuam cia kuv lub siab xwb es koj tsis hnov. Tab sis hnub no kuv mam ras deev txog tias koj yog ib tug neeg uas nim no muaj peev xwm tiag tiag. Twb vim yog nej txom nyem koj thiaj li tsav rau siab kawm ntawv tag npaum li koj. Es yog li ntawd koj tsis rau rau siab mus kawm ntawv na, kom tsim nyog qhov uas nim no koj raug kuv thuam thiab kuv thuam rau koj sab sab. Ces tub ntxawg txawm luag Nkauj See tias, Nkauj See, hais dab tsi li koj na, peb twb yeej txom nyem tiag ne, ces koj thuam los yeej tsis ua cas li os. Ces ob niag txawm tias, Yog li ntawd ces wb rov qab mus nram tab laj thiab, wb mus nrad lawm es mam sib ntsib dua. Ces tub ntxawg tias, Ua li ntawd peb mam sib ntsib dua. Ces rau tom qab ntawd tub ntxawg txawm rov qab los txog tsev. Ces lawv xeem ntawv tau tsis muaj pes tsawg hnub pes tsawg hmo ces tom qab ntawd xeem tag. Ces tub ntxawg thiaj li tau lub npe thiab nim no txog sij hawm tub ntxawg rov qab mus kawm tau teb chaws Yiv Pum. Ces tub ntxawg txawm hais rau niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, tag kis uas yog txog lub sij hawm kuv yuav mus kawm rau teb chaws Yiv Pum lawm ntag. Es kuv qhia rau neb ua niam ua txiv paub es hnub no kom neb pab npaj rau kuv. Ces niag txiv quaj kawg nkaus lauj, niag txiv tias, Me tub, koj txiv twb npaj tsis tau dab tsi rau koj li ntag, es tag kis twb txog lub caij lub nyoog es koj mus rau teb chaws Yij Pooj lawm, es koj puas paub tias nyiaj Yij Pooj muaj nqis npaum li cas? Es yog li ntawd kuv yuav ua li cas xa tau nyiaj rau koj mus kawm ntawv tej thiaj yuav Yij Pooj? Ces tub ntxawg saib tub ntxawg txiv quaj quaj ces tub ntxawg tseem quaj quaj plhws tub ntxawg txiv taub hau tias, Kuv txiv, koj txhob txhawj, nyiaj txiag kuv mam mus ua dag ua zog xwb. Es niam thiab txiv nej nyob tom tsev no ces nej txhob txhawj txog kuv. Es kuv mus ces kuv tsis nco nim no hais tias peb lub neej txom nyem li. Kuv mam nco ntsoov tias kuv kawm kom tiav xwb es kuv rov qab los hlub neb ua niam ua txiv xwb. Es neb nco ntsoov tias kuv mus ces muaj ib hnub twg kuv rov qab los hlub neb kom neb ua siab ntev tos kuv na. Es neb txhob quaj lawm. Ces niag niam thiab niag txiv xav xav tsis tau ua li cas tsis tau ua li cas tsis tau. Ces niag txiv tseem quaj quaj ces niag txiv tseem, Me tub, tsis tshuav dab tsi lawm os mog. Tshuav ib yam khoom uas ntawm no yog kuv tseg rau koj yuav poj niam, tab sis hnub no yog koj mus kawm ntawv teb chaws ces tsis muaj es kuv thiaj li muab qhov no rau koj. Ces niag txiv mam li thau rau hauv lub qab me loos los txog ces muab tau ob daig nyiaj uas yog cov nyiaj daim dawb i, ces muab cev rau tub ntxawg txhais tes. Me tub, koj nqa coj mus pauv rau koj mus kawm nawb mog. Kuv xav hais tias kuv yuav tseg rau koj tus ua tub nim no them nqe poj nqe sev no, tab sis qhov no los twb tsis txaus them thiab. Ces tsis tas li ntawd los nim no nws txog lub sij hawm uas koj mus kawm ntawv teb chaws ces nim no tom qab ntawd koj mam li npaj. Es kuv tsis muaj dab tsi ces kuv muab qhov no rau koj nqa mus kawm xwb, es koj muab pauv rau koj nqa mus kawm. Ces tub ntxawg xav xav ces tub ntxawg txawm txais rau tub ntxawg txhais tes tias, Txiv, yog li ntawd ces kuv nqa lawm na, es niam neb txhob xav li cas, neb txhob tu siab. Muaj ib hnub twg yog tias txoj hmoov zoo kuv mam rov qab los pauj neb tej txiaj tej ntsim. Kuv nco ntsoov tias neb ua kuv niam kuv txiv thiab, nim no lub neej no tsis muaj ib tug dab tsi yuav los pauv tau kuv niam thiab kuv txiv li lawm. Ces lawv sib quaj sib quaj tag, ces hnub ntawd kaj ntug rov tag kis, ces tub ntxawg txawm npaj tsuag tsuag ntxov ntxov, ces sawv tsees los npaj zaub npaj mov tseg tsuag rau niag niam thiab niag txiv noj. Ces tsa kiag niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, neb sawv los noj mov. Tag kis no yog ib pluag tshais uas kuv npaj rau neb noj nyob rau nim no lub xyoo ntawm no, es tsam lwm hnub kuv mus kawm deb deb lawm ces kuv tsis tau ua zaub ua mov rau neb noj lawm. Es neb sawv los noj tshais, pluag tshais no yog kuv ua rau neb noj, es neb sawv los noj mov. Ces tub ntxawg niam thiab tub ntxawg txiv txawm sawv los txog, txawm hais tias, Me tub, es cas kuv tus me tub txawm yuav mus hnub no tiag tiag? Ces niag tub tias, Niam thiab txiv, nej txhob poob siab, es hnub no yog hnub kuv sawv kev mus lawm ntag. Es pluas mov no yog pluas kuv ua rau neb noj, ua neb ib leeg tub kuv twb tsis tau ua yam zoo rau neb kiag li. Es yog li ntawd kuv tsuas ua ib pluag mov rau neb noj xwb kuv mus lawm, ces ntshe yuav tsib los yog rau lub xyoo kuv mam li tau rov qab los. Es neb ua niam ua txiv los neb ua siab loj tos kuv na. Ces lawv sib quaj sib quaj kawm lias noj tsis tau mov li, ces quaj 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 yeej tsis noj ib khawv mov li. Ces cov kwv cov tij lawv kuj tau hnov tias tub ntxawg nws yuav tau mus kawm ntawv nyob rau txawv teb chaws. Ces lawv txhua leej txhua tus kuj tuaj ob peb leeg tuaj txog, ces lawv cov kwv tij lawv yeej tib co txom txom nyem xwb ntag, tsis muaj ib tug dab tsi li. Ces ib tug nqa tau ib txoj saw tuaj hais tias, Me tub, nim no ntawm no kuv yog tus txiv hlob, kuv muab tsis tau dab tsi rau koj. Hnub no yog hnub koj mus kawm ntawv txawv teb chaws, ces muaj ib hnub twg txiv hlob vam thiab cia siab hais tias nim no tus me tub yuav rov qab los hlub peb ua niam ua txiv nyob rau tom qab. Es yog li ntawd tsis muaj dab tsi rau koj, es muab txoj saw no rau koj xwb, es koj nqa mus nawb mog. Ces tub ntxawg txais nkaus thiab luag ntxhi rau tus txiv hlob tias, Txiv hlob, nej nyob no ces pab hlub kuv niam thiab kuv txiv lawm. Niam thiab txiv nkawd laus laus thiab yuag yuag txom txom nyem li, es nej twb hlob los nej tseem hluas hluas rau kuv niam thiab kuv txiv, es nej pab saib niam thiab txiv thiab, ntshe kuv mus li tsib los yog lub rau lub xyoo kuv li tau rov los. Ces txiv hlob tseem plhws nws taub hau tag, Me tub, cas peb cov kwv tij no es tib co txom txom nyem xwb, es kuv tus me tub yuav mus kawm txawv teb chaws es twb tsis muaj ib qho nyiaj rau koj li. Ces nws tias, Tsis ua cas txiv hlob, kuv zoo siab kawg nkaus li los uas muaj nej coob leej coob tus hlub tshua txog kuv. Ces tus txiv ntxawm tseem nqa tau ib lub kauj toog tes tuaj, tus txiv ntxawm tseem hais rau nws hais tias, Me tub, hnub no koj sawv kev mus kawm txawv teb chaws, koj txiv ntxawm tsis muaj dab tsi rau koj. Koj txiv ntxawm nim no muab lub kauj toog tes no rau koj, es ntshe nws yuav tsis nim no muaj nqis dab tsi, pauv tsis tau nyiaj os, tab sis muab rau koj coj, es koj nco ntsoov hais tias lub kauj toog tes no ua koj luag tas li tas li no na. Es koj mus no ces rau rau siab kawm, es nco ntsoov tias peb cov ua niam ua txiv nyob tom qab, nim no tos ntsoov koj tus kawm tiav rov qab los. Es peb cov kwv tij ntawm no ces koj yeej paub zoo thiab nkag siab tias peb txom txom nyem txhua leej txhua tus, es pab tsis tau ib yam khoom muaj nqis rau koj nawb mog. Es koj txhob muab pov tseg tseg, es nco ntsoov hais tias ntawm no yog koj niam koj txiv, koj niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm li, es qhov khoom ntawm no yog koj tus txiv ntxawm li no na. Ces tub ntxawg tseem txais nkaus muab looj kiag ntawm tes, ces nws txawm quaj ib pliag rau tus txiv ntxawm tag thiab. Ces txawm muaj ib tug tij laug tuaj txog, ces tus tij laug tseem nqa tau ib qho nyiaj tuaj hais tias, Me kwv, ntawm no yog ib qho nyiaj Tab sis peb nyob teb chaws Nplog ces nyiaj Nplog nws ib lub npe uas nim no ntau ntau kawg nkaus li los, tab sis muab siv ces nws tsuas ib qho me me xwb es kuv tsis muaj ntau es kuv tsuas muab 1 lab kib no rau koj xwb. Es koj nqa mus ua mog, koj nqa mus ces ntshe twb pauv nyiaj zib peem tsis tau li cas tab sis koj nqa mus es koj yuav noj taug kev mus. Es koj nqa mus ntawm no yog kuv ib tug tij laug pab tsis tau dab tsi rau koj. Es koj nqa mus no ces nco ntsoov hais tias koj tshuav ib tug tij laug nyob ntawm qub qab txom txom nyem no na, es rau rau siab kawm. Ces lawv cov kwv tij txiv tub lawv quaj kawg nkaus li lauj, sib quaj sib quaj kawg nkaus. Ces cov xib fwb lawv tuaj txog lawv txawm hais tias tub ntxawg, txog sij hawm lawm kav tsij mus, tsuag tsuag nim no yog lawv tuaj tos xwb es kav tsij mus, nyiaj txiag lawv siv tag nrho. Yog koj tsis mus koj mus koj ces koj yuav tsis muaj nyiaj mus es kav tsij mus. Ces tub ntxawg ua kua muag tu nrho, plhws tsuag tsuag cov niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm taub hau. Nej sawv daws nyob thiab nej nco ntsoov tias muaj kuv no na, kuv mus lawm los nej nco ntsoov tias tshuav kuv, es nej txhob hnov qab kuv, nej ua neeb ua yaig ces nco ntsoov hais tias tshuav kuv, es nej ho pab kho kuv tus ntsuj tus plig thiab. Ces lawv txhua leej txhua tus quaj tshaj plaws li lauj. Ces tub ntxawg thiaj li tau tuaj mus kawm txawv teb chaws lawm.